ziangh dorngh nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maaih camv yaac maaih leiz zingh. Se gorngv hnamv norm ziangh zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang, maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yietv zuqc diev, caux sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov mba'hnoi zingh. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh haic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv nzangc fiev jienv zungv sanc maaih nduqc yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, jiex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ciex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh haic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv nzangc fiev jienv zungv sanc maaih nduqc yietc liuz nyei yiem. Lungh nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, jiex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Zuov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haih ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv. Jiex daaih duqv hnangv gorngv norm leiz-baaix fai mv duqv buangh haiz jangx haic, aengx jangx daaih fin-saeng mbuo. Aav laai nor buangh, buangh lorqc, laai buangh maanc nyei mv baac mv duqv buangh fin-saeng. Laai bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc, liuz nor zipv deix mienh muoz laai. Nor laai liuz buangh gorngv maac gorngv youx maiv laai. Buangh maac, mv baac jaax se mv youx lorqc, haiz njien-youh orn-lorqc haic duqv aengx nzuonx daaih buangh mienh muoz, buangh gorx-kaeqv, buangh fin-saeng oc. Zorqv yie bun taux fin-saeng oc, fin-saeng duqv nzuonx daaih jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, weic gorx-kaeqv maaih gong daaih nyauv daaih, fin-saeng duqv bieqc mv baac norm leiz-baaix fin-saeng aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih. Hnamv jienv gorngv mienh muoz yietc zungv zuov jienv yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, yiem naaiv Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc oc. Hnamv jienv gorngv dauh dauh zuov jienv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, liuz mbuo bieqc taux da'faam diuh ndiouh gorngv taux jiu tong nyei jauv. Hnamv daaih mienh muoz zuov jienv nyei, zuov jienv gorngv, O, da'faam diuh ndiouh jiu tong nyei jauv hnangv haaix nor? Zeiz nyei fai oc, mienh muoz? Se gorngv zuov jiex nor, jiu tong deix bieqc daaih liuz, mborqv deix nzangc, mborqv deix mbu'ndongx nyei, mborqv deix biangh bieqc daaih oc, jiu tong oc, fai mborqv deix waac jiu tong bieqc daaih gorngv zuov jienv nyei oc, gorx-kaeqv. Zeiz nyei oc, laah, ndau wuov, oix zuqc gorngv yaac tengx jienv chia sẻ laah, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv chia sẻ, fungx taux bun ziex dauh mienh muoz, haih njaaux doic dongh meih hnamv nyei wuov deix, dongh meih jangx ninh mbuo nyei wuov deix, fai lengc jeiv nyei mbuo buatc ninh mbuo nyei hnamv doic maiv nangc jiu tong wuov deix, gaanv fungx bun ninh mbuo, gaanv fungx bun ninh mbuo oc, nor ziouc fungx ninh mbuo. Mv dungx la'kuqv, mv dungx la'kuqv fungx bun Kaeqv Fuqv caux Lai Jiem nyei jienv oc. Ninh mbuo nyei muoz-doic, bun ninh muoz-doic aengx fungx wuov bun wuov da'fin caux jienv. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo m'deix i buo dauh mv baac horpc zuqc muangx nyei ceix deix ninh mbuo hmuangv doic oc. Mienh muoz fungx oc, fungx lengc jeiv nyei mbuo maaih hmuangv doic wuov deix, tov fungx naaiv deix oc hoqc hiuv nyei jauv bun ninh mbuo, weic zuqc benx longx haic nyei jauv oc, benx longx haic nyei hoqc hiuv. Se gorngv mbuo muangx liuz hoqc hiuv liuz, mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz nor, gengh haih ceix duqv bun mbuo haih maaih hmuangv doic wuonv oc yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Fih hnangv mienh muoz aengx zipv mbuo mienh muoz nzuonx daaih buangh doic, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv leiz-baaix hnoi. Yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, se ih hnoi dorh zuqc naaiv 7 hlaax 20 detv oc, 2024 oc, ziangh hoc jiex ndaamv-hnyangx jiex mingh aqv, bieqc 7 hlaax oc. Naaiv gengh ziangh hoc siepv haic nor, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, mv baac se mbuo oix zuqc gaanv jienv oc. Ziangh hoc mingh siepv haic nor, mbuo zuqc gaanv jienv zoux kuv sic, zoux longx nyei sic. Oix zoux haaix nyungc yaac gaanv deix njiec buoz zoux longx nyei jauv, oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai, zunh kuv fienx fai, hinc hnamv bun hmuangv doic fai, hinc hnamv bun auv, hinc hnamv bun nqox fai, hinc hnamv bun fu'jueiv fai, oix zuqc gaanv deix nyei hinc weic zuqc ziangh hoc jiex mingh siepv haic gorx-kaeqv. Ziangh hoc za'gengh siepv haic, maaih gong deix zungv zoux gengh ziangx, oix zoux nyei ziex nyungc mv baac haiz ziangh hoc zoqc haic, za'gengh ziangh hoc zoqc. Ih hnoi laah, ih hnoi yiem Zingh Maix, yiem Zingh Maix ndorm zoux leiz-baaix, zoux baac leiz-baaix gaanv jienv nzuonx daaih aengx buangh doic yiem Zingh Maix liuz naaiv i norm maengx nqa'haav aanx naaiv, yie mbuo huaang jienv daaih taux naaiv, naaiv Maiv Saaix, naaiv Maiv Saaix, ih zanc yie naaiv Maiv Saaix huaang jienv daaih, daaih mv duqv dingh lorqc, dingh domh jauv duqv hopv zanv wuom hnangv, aengx daaih taux naaiv daaih, daaih taux naaiv daaih huaang za'zaang nyanc la'muonz hnaangx, ndiev maengx gengh duqv nyanc la'hnaangx go, jauv-hlen la'guaih nyanc deix baav ndau wuov janx nyei la'hnaangx liuz naaiv, gaanv jienv daaih taux naaiv. Yie daaih taux naaiv ninh mbuo zungv gorngv ceix yie gorngv waac, yie gorngv yie maiv zuqc taux mbuo gorngv waac, nyei dorngx yie haaix, nyei qongx yie haaix. Yie beqv jienv bieqc naaiv. A'jang naaiv siec norm maengx yie yiem naaiv daaih taux naaiv aqv. Huaang za'zaang, huaang za'zaang nyei mbenc mbenc hingh nyei, mbenc ziangx se fin-saeng daaih taux se laah daaih taux se longc hnyouv haic. Ih zanc naaiv nitv Janx-Maan oc, naaiv nitv jienv Janx-Maan guoqv yie naaiv fatv nyei. Mbuo heuc Janx-Maan fai? Janx-Maan guoqv, yie naaiv nitv jienv Janx-Maan guoqv fatv nyei oc. Oc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix yiem dieh norm guoqv, ih zanc leiz-baaix se mv zuqc bieqc Janx-Maan guoqv se longx nyei, jienv naaiv gapv-jaaix nduov daaih lorz mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Fin-saeng aac, norm qangx oc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac buangh deix mienh muoz oc. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv buangh hnamv daaih 10 lengh hnoi oc, ndaamv-hlaax nyei dorngx aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih oc, buangh mienh muoz. Haiz jangx mienh muoz camv haic. Yietc norm leiz-baaix mv baac haiz lauh deix nyei. Yietc norm Meiv Guoqv nyei ziangh hoc mbuo duqv buangh doic. Hnamv jienv gorngv mv lauh haih duqv buangh mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv nyei maaih deix qangx haih duqv buangh mbuo, liuz haih duqv buangh deix mienh muoz yiem Taiv deic. Mv baac hnamv daaih mv nzunc naaiv ziangh hoc beqv daaih mv duqv buangh mienh muoz camv, mv baac haih duqv buangh qangx, maaih qangx buangh dauh baamv deix. Yietv buangh doic nyei ziangh hoc nor, hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, haiz ziangh hoc nangv gau, haiz zoux hnyouv yaac zoux mv gaengh ziangx fai zoux mv gaengh doix hnyouv liuz, ziangh hoc tiux jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo daaih yietc liuz ndau wuov zunc nqaang ziangh hoc hnangv, daaih maiv haih jiex ndaangc ziangh hoc yietc nzunc. Mbuo ih ndorm duqv buangh doic se longx hnyouv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, yiem Meiv Guoqv zuqc jiez sin nziouv nyei ih hitv se yiem huaav oc, Meiv Guoqv juqv norm lungh ndorm zanc oc, zuqc jiez sin nziouv nyei mbenc lungh njang fai fin-saeng? Njang diqv dien aqv, mangc duqv buatc gaengh ka'ndau mbiouh mbiouh njang aqv. Naaiv za'gengh oc, hnangv nor fin-saeng ziouc jiez sin Ziouv nyei oc, liuz aengx mbenc longc ziangh hoc camv nyei mbenc mv deix jiex nyungc Ging-Sou nyei waac fai njaaux hmuangv doic nyei jauv za'gengh longx haic. Laengz zingh oc. Hnangv nor tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng camv-camv oc. Nor ga'kengx mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh daaih mienh muoz, gaax mienh muoz ninh mbuo zuov jienv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh fai taux da'faam diuh ndiouh aqv. Mangc gaax ninh mbuo jiu tong deix, jiu tong deix daaih mbuox yie mbuo oc. Mangc gaax duqv hoqc hiuv da'yietv diuh ndiouh. Ga'kengx da'yietv diuh ndiouh nyungc. Da'yietv diuh ndiouh sienx fim nor maah. Sienx fim. Da'nyeic diuh ndiouh se hnamv taaih. Mbuo i caux zeiv jangx taux fin-saeng gorngv hnamv taaih, se gorngv zuangx hnamv duqv zipv taaih, zuangx taaih duqv zipv hnamv. Naaiv nor za'gengh jangx duqv deix i joux waac nor za'gengh longx haic. Mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv naaiv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo taaih mienh nor mbuo duqv mienh hnamv, mbuo zuangx taaih. Gorngv hnamv nor duqv zipv, zuangx taaih nor duqv zipv hnamv. I hmuangv nor zuqc hnangv nor zuangx lorqc. I hmuangv nor zuqc hnangv nor zuangx. Laaih naaiv wuov, mbuo zorqv deix zipv deix mienh muoz. Laengz zingh wuov Tong Kuon fin-saeng oc. Tong Kuon fin-saeng, kov loc duqv buangh ninh jiex daaih i buo norm leiz-baaix naaiv haih longc hnyouv haic, aengx buangh fin-saeng nyei naaiv longc hnyouv oc. Fin-saeng longc hnyouv. Aengx caux dauh Cin Nduonx Daan nor fai mbuo janx mbuox ninh gorngv zorqv yieqv buo dauh fin-saeng fai zorqv yieqv fin-saeng mbuo oc nor. Laengz zingh dauh oc. Wuov zien-zien nor mbuo maaih camv dauh nyei oc. Caux dauh Lai Lai yie naaiv, Yienc Liec yie naaiv oc. Yienc duqv yienc, doix yienc mv bei, mbuox yienc mv bei, yienc mv bei. Doix yienc, doix yienc hnangv laac ga'kengx, doix yienc oc, doix yienc. Aengx caux dauh Dorh Liuz Lakv oc. Dorh Liuz Lakv maaih haaix fiev Meiv Guoqv nzaangc haic niaa, naaiv yie zungv corc hoqc hiuv deix nzaangc. Mv baac ninh za'gengh haiz ninh gorngv, zorqv yieqv buo dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dorh fih hnangv nyei Dorh Liuz Lakv oc. Ninh za'gengh hnamv dienx taaih yaac gan jienv mbuo hnoi-hnoi naaiv. Laengz zingh camv oc. Caux dauh Fongc Zoih yiem naaiv, laengz zingh. Caux dauh Cun Cing Yaangh, Cun Cing, Zanc Cin, Zanc Singx Yaangh, Zanc Singx Yaangh yiem naaiv. Laengz zingh laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai, buatc deix haaix dauh fai. Laengz zingh oc. Naaiv orqc, Dangx Wuonh Horpc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Meih Setv Jaux orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. พระบิดา Jiem Siang yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc. Laengz zingh da'guei orqc, mbuo nyei doic, ga'kaeqv mbuo nyei doic, yiem wuov jiex Bắc Sơn Saengv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh yietc zungv liuz, ga'kaeqv maaih camv dauh mienh muoz fungx, mv zeiz fungx mbu'ndongx nyei, fungx mba'nziu hnangv, fungx jai caux jienv oc. Maaih camv norm jai, maaih camv norm jai nyei yaac duqv bieqc naaiv. Caux jienv naaiv Zou Dorh oc, naaiv Zou Yaangh yaac duqv bieqc naaiv daaih. Liuz caux jienv naaiv dauh Lai oc, ninh gorngv, laengz zingh oc, ih muonz aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh meih yaac duqv bieqc daaih buangh yie mbuo yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh camv. Aengx caux jienv Zanc Wangc fin-saeng oc, Wieng Zanc Wangc fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh oc. Aengx caux jienv Uv Meih, caux jienv naaiv dauh Muoc, ninh gorngv tov daux gaux weic yie oc, yie butv baengc, butv baengc ciou, ninh butv baengc ciou nor, mbuox heuc Betv Orn oc. Hnangv nor dangh tov fin-saeng jangx jienv daux gaux weic dangh oc. Naaiv dauh Betv Orn, ninh mbuox heuc Betv Orn, ninh butv baengc ciou orqc, naaiv dauh Muoc. Mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx oc. Ga'kaeqv. Aengx caux dauh nduov wuov Feix Fin Saeng Sin oc, Feix Fin dorc, Feix Fin dorc yiem ndiev Bang Ma'naac. Mv deix i ziex hnoi daaih yiem Bang Ma'naac mv bei lorqc, buatc nduov wuov fun faqv liuz haaix dorn sieqv mbuo nzuonx daaih mangc maah, za'gengh buatc nduov wuov mingh ndiev koiv-hlen la'haaix mingh nziaauc benx yietc norm hmuangv doic za'gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc. Nduov wuov caux jienv nduov wuov, yie buatc nduov wuov naaiv gaeqv, mbuo caux jienv dun ninh nyei sieqv lorqc. Naaiv gaeqv mbuo mingh nziaauc, dorh maa mbuo mingh nziaauc longx hnyouv haic. Caux duqv Bungx Waanc Tien oc, Bungx Waanc Tien. Hnamv daaih ninh nyei fun bei sieqv bei duqv zipv piux oc. Fangx daaih se naaiv yie buatc nyei oc. Gorngv lauh haic maiv duqv jiu tong caux wuov fin-saeng mbuo oc. Weic haaix diuc lauh mv duqv caux yie mbuo jiu tong laaih, yie mbuo zungv jangx. Caux daaih Ndau Jai, Ndau Jai I Ndaa Nonx fai? Laaix mangc gaax maaih nyei naaiv ninh tiux ndau mbe siepv daic aqv. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc, naaiv Nanv Cau Wan oc, yiem Huei Namh Yienh nyei jiu-baang oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Naaiv dauh youz mbei muoz mbei yaac duqv fiev nzaangc daaih gorngv laengz zingh aengx duqv buangh buo dauh fin-saeng oc. Laengz zingh. Zeux Gauv yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo dauh dauh maaih mienh muoz camv nyei, janx-zei nyei mienh muoz, meih mbuo fiev janx-zei nyei mbuox nor, yie mbuo maiv nangc haih doqc, mv baac buatc meih mbuo mba'nziu nyei oc, buatc meih mbuo nyei biangh oc, buatc meih mbuo nyei mbu'ndongx nyei, liuz buatc mbuo jiu tong daaih oc, laengz jeiv nyei dongh meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh haic oc. Dauh jienv dauh Yienh Henry gorngv, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh naaiv dauh Yienh Henry oc, aengx caux jienv naaiv dauh oc, yaac fiev daaih gorngv laengz zingh oc, laengz zingh duqv buangh yaac duqv jiu tong yiem naaiv nor oc, yiem naaiv janx-zei nyei mienh muoz duqv bieqc daaih camv nyei. ชมพูนุช yaac fih hnangv nyei oc, duqv fungx buo norm, ชมพูนุช duqv fungx buo norm mba'nziu hnangv nor mbuo bun duqv nqoi aqv, yietc dauh yietc norm. Mv douc nduov wuov ninh maaih mienh muoz doic daaih, dorh ninh mingh nziaauc, beiv ninh dorh deix mienh muoz nziaauc, mingh nziaauc beiv buatc ninh nziaauc henv haic, mv deix ชมพูนุช zeix ziangx. Nzauh jienv naaiv dorh naaiv Jiem oc, dorh naaiv Jiem yiem Huei Naang Nyiuv, ih hnoi yietc duqv faaux jiex oc, buangh Huei Naang Nyiuv jiu-baang caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac zanc-zanc oc faaux mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac วันนา แซ่เติ๋น naaic saah? Mv zeiz oc, naaiv Jiem แซ่พัด oc. วันนา แซ่เติ๋น naaic yiem naaiv nyei. วันนา แซ่เติ๋น se yiem jiex Namh Luqv oc, สันติภาพ jiu-baang oc. Cingx daaih meih gorngv yiem haaix laaix, mv benx gorngv Namh Luqv. Huei Naang Nyiuv. A'jang gorngv Huei Naang Nyiuv oc, yie faaux Huei Naang Nyiuv. Huei Naang Nyiuv. Aengx caux jienv ทิวาพร oc, ทิวาพร จงประเสริฐกร hnamv jienv oc, meih maaih qaqv henv nor oc, yiem naaiv deix camv oc, laengz zingh oc, laengz zingh aengx duqv bieqc naaiv daaih feix se jaux oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, laengz zingh, laengz zingh dauh dauh oc, duqv bieqc naaiv daaih. Ga'kei hnangv nor, ga'kei hnangv nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc ndongc naaiv oc, zuqc jiu tong deix liuz, hnangv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc hnamv jienv fin-saeng mbenc da'faam diuh ndiouh yaac mbenc camv nyungc nyei oc, daaih njaaux mbuo hnamv daaih mbuo yaac zuov jienv, mienh muoz mv baac zuov jienv lorqc, ei deix i dauh haaix zanc dingh, nor mbuo zuqc dingh, dingh liuz mbuo bun fin-saeng. Hnangv naaiv ndaangc mbuo oix juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng borqv jienv njaaux oc, gorngv taux da'faam diuh ndiouh jiu tong nyei jauv, bun fin-saeng tov daux gaux lengc jeiv nyei daux gaux weic dangh betv orn oc, betv orn. Laah, dangh nqa'haav fai mbuo ndau wuov dongh yie mingh Janx-Zei deic-bung maaih mienh muoz, maaih mienh muoz bun deix fangx gapv deix mbuo video wuov, dangh mbuo bungx nqa'haav mv bei oc, mv norm laangz heuc ndau wuov heuc Kuei Jorngx, Kuei Jorngx laangz, Kuei Jorngx mienh muoz, Kuei Jorngx laangz. Naaiv mbuo maaih deix ninh mbuo nyei video oc, dongh ninh mbuo muangx dienx taaih yietv njiec jauv nor buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh jangx taux ziex dauh fin-saeng lorqc, ninh mbuo gorngv ziex dauh fin-saeng nyei mbuox naaiv, naaiv ih muonz daaih mbuo bungx deix, yaac bungx deix norm laangz, Kuei Jorngx fai Kuei Jorngx laangz, Kuei Jorngx laangz za'gengh nzueic gorx norm laangz fin-saeng. Hnangv daaih maaih norm hnoi mbuo oix zuqc mingh taux norm laangz mingh caux ninh mbuo yaac, yaac benx wuov tong baaux fin-saeng norm jiu-baang lorqc, za'gengh nzueic yiem taux jiex naaic. Benx yietc norm domh horngz njang gorx ninh mbuo gunv nzengc norm domh horngz, nzueic haic loh, gengh se nzueic dingc aqv. Se gorngv fin-saeng taux nor fin-saeng zungv oix mingh haaix ndorm za'gengh dingh naaic lorqc. Ih hiuv duqv fin-saeng za'gengh oix mbong nyei fai oix ndau wuov buatc maeng zorng ndiangx camv haiz lingh nzueic naaic, fin-saeng mv baac hiuv duqv fin-saeng za'gengh oix aqv, yie mv baac za'gengh oix. Dangh ninh mbuo mangc, dangh nqa'haav mbuo bungx deix norm fangx oc benx video. Hnangv nor mbenc jienv oc. Hnangv nor norm ziangh hoc oc tov fin-saeng ndaangc mbuo oix jiu tong juangc jienv oc, hoc hiuv se tov fin-saeng daux gaux weic dangh naaiv dauh muoz oc betv orn dongh ninh butv baengc ceu nor oc, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac orn hnyouv ninh oc. Naaiv jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv maaih yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei maengc, yietc norm ziangh hoc jiex yietc norm ziangh hoc nyei nziaaux tauv qiex bun yie mbuo mv gunv buangh zuqc yietc norm leiz-baaix jiex daaih fai yietc hlaax jiex daaih, yietc hnyangx jiex daaih nyei ziex nyungc, Tin-Hungh yaac tengx yie mbuo hingh jiex nzengc. Ei yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo gengh mau, ei yie mbuo nyei qaqv, ei yie mbuo nyei cong-mengh za'gengh zoqc. Mv baac yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih dorh yie mbuo, beu yie mbuo, goux yie mbuo, cingx daaih haih yiem duqv jiex naaiv norm hiuang-hienv nyei baamh gen, naaiv norm orqv haic nyei lungh ndiev. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih muonz yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc, Esie Deic-Bung nyei ziangh hoc, ih ndorm benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv, yaac za'gengh weic Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo duqv maaih naaiv nyungc za'eix yaac haih zorqv mv deix qangx cuotv daaih norm-norm ziangh hoc yie mbuo haih longc yie mbuo nyei ziangh hoc mingh ziex bung zoux ziex nyungc, mv baac dongh yie mbuo duqv buangh caux mienh muoz doic yiem naaiv dienx taaih nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv jiex yie mbuo ih muonz fai ih ndorm juangc jienv zoux nyei gong oc. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn borqv jienv hoqc taux jiu tong nyei za'eix, jiu tong nyei jauv-louc, Tin-Hungh duqv bun yie mbuo buatc, duqv yie mbuo, bun yie mbuo hoqc hiuv nyei hnangv haaix nor taan bun doic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv jiex yaac dorh yie mbuo zoux nyei gong. Ndaangc yie mbuo jiez gorn yie mbuo jangx taux maaih dauh yie mbuo nyei mienh muoz doic, Betv Orn Muoc, ninh fai benx Betv Orn Nzie, Betv Orn Dorh, dongh yie mbuo duqv haiz taux ninh nyei mbuox yaac haiz taux ninh buangh zuqc nyei jauv, yie mbuo haiz korv-lienh ninh haic. Ninh butv nyei baengc zoux bun ninh gengh mv mbienc yiem gorngv waac, mv mbienc yiem jiu tong, mv mbienc yiem ziex nyungc. Ndau wuov baengc-ciou nyei baengc se za'gengh zoux bun yie mbuo haih zoux dorngc, haih zoux hoic zuqc yie mbuo ganh, haih zoux mun yie mbuo ganh fai ganh dauh siepv nyei. Ninh nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv, yie mbuo mv hiuv, mv baac maaih dorngx mv doix-diuc yiem ninh nyei nqorngv-famv cingx daaih zoux bun ninh butv cuotv nyungc baengc-ciou daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei buonv-sin Ziouv zeix daaih, yie mbuo nyei nqorngv-famv haaix ndunh, haaix qongx, haaix diuh jaan, haaix norm dorngx zoux gong mv doix-diuc wuov, Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv weic zuqc meih ganh mbenc, meih ganh gapv daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh jangx taux mv dauh muoc qiemx zuqc nyei, ninh mbuo tov nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ei ninh mbuo nyei sienx fim mbenc bun ninh mbuo, ei ninh mbuo qiemx zuqc nyei mbenc bun ninh mbuo oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh bangc meih kaux meih hnangv. Yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh haiz yie mbuo nyei daux gaux waac nyei. Ziouv Tin-Hungh ganh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei ziangh hoc, yiem meih nyei qangx oc. Hnangv naaic, tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yie mbuo zoux nyei gong, yietc zungv yie mbuo juix bun meih yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaic nor mbuo, ndau wuov juangc jienv mangc taux ndau wuov nyei ih muonz nyei gong-bou. Naaiv yaac oix zuqc tiux beqv nyei, weic zuqc maaih camv nyungc haic dongh wuov yie oix taan mbuox mbuo. Yiem naaiv mbuo hoqc jienv daaih taux da'faam diuh hmuangv doic nyei wangc siangx liouh se gorngv taux jiu tong. Zien-zien jiu tong nyei jauv maaih camv haic, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux da'faam kang. Ih zanc naaiv se gauh camv hnangv janx waac gorngv nor benx deix theories, theories fai ndau wuov principles, se mangc deix taux ninh nyei nyungc zeiv, ninh nyei qorng zeiv, ninh nyei jiu tong nyei guv yienh. Ndau wuov oix gorngv muonc mbuo yaac mv haih maaih deix ziangh hoc gaux. Yie nyei mauv se weic ziangh hoc zoqc daaih nor, ih muonz mbuo mangc taux ndau wuov ninh nyei jiu tong nyei yietc nyeic jiu tong nyei jauv-louc. Liuz aeqv, aengx maaih i norm leiz-baaix hnangv duqv caux mbuo mangc taux norm houx-dauh. Liuz aeqv, zuqc dingh njiec mingh, yie mbuo yaac mbenc jienv mingh ndau wuov koi Ging-Sou horpc bun taux mienh lunx mienh nyei bieiv. Hnangv naaic oix maaih ceix mienh lunx mienh nyei bieiv nyei horqc, benx 4 hnyangx nyei njaaux. Hnangv nor nor yie nyei hnamv se ih muonz mbuo mingh beqv nyei. Liuz aeqv, jiex mingh i norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov waac-hnamv. Mbuo hoqc ninh nyei qorng zeiv, mbuo hoqc ninh nyei nyungc zeiv mouz zeiv liuz aeqv, jiex mingh aeqv, bun nyungc zeiv mbuo, bun nyungc zeiv mbuo dorh daaih zoux, dorh daaih longc yiem mbuo hmuangv doic nyei jauv. Liuz aeqv, ziangx naaiv da'faam diuh ndiouh, zien nor mv ziangx lorqc, mv dorngx lorqc, corc maaih camv gau haic ndau wuov haih mangc taux. Liuz nor ndau wuov nyei, mbuo dingh njiec, dingh njiec mangc gaax, aengx hnangv haaix nor zuov yie, zuov yie mbuo mingh njaaux mv baan horqc saeng ziangx liuz ziouc daaih aengx mborqv da'nqaang fai yiem naaiv nza'hmien maengx maaih qangx mborqv nyei fai? Daux gaux jienv nyei. Gong-bou gengh haic camv haic, mv douc gengh ndau wuov maaih qangx naaic zuqc jiez sin nziouv nyei, lungh muonz yiem hmuangx nyei, zoux gong corc zeiz mv ziangx. Weic yie zoux gong gengh camv yiemc, yie ganh ndau wuov njaaux sou yiem domh horqc dorngh yaac aengx maaih hungh jaa nyei gong, ziex yiemc gong, maaih leiz cuotv siang-leiz ih zanc, cuotv siang-leiz camv nyei, oix zuqc tengx ninh mbuo mbenc leiz, ndau wuov zorc leiz la'haaix, faan leiz benx mienh nzaangc mienh waac la'haaix. Nor maaih qangx naaic zungv mv duqv qangx nyanc hnaangx la'haaix, haiz gong-bou beqv deix. Liuz nor, nza'heix mbenc mv cuotv fai mbenc daaih yaac mv longx. Yie yietc dauh se gorngv yie zoux Tin-Hungh nyei gong, yie mv duqv maaih, za'gengh maaih qangx longx nyei mbenc bun Tin-Hungh nor, yie haiz mv horpc, weic zuqc Tin-Hungh nyei gong naaic jaaix haic. Mbuo zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh nor, oix zuqc bun longx jiex. Mv zeiz la'guaih zoux jiex jauv, la'guaih zoux tong hnangv, la'guaih zoux ziangx zoux jiex jauv nor, yie laengz mv zoux gauh longx, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei naaic longx jiex nyei. Aengx mbuo bun nzuonx Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv dungx bun dongh wuov la'guaih zoux ziangx zoux ziangx wuov hnangv nor naaic ninh mv horpc. Hnangv nor mbuo ndau wuov nyei ih muonz tov mbuo mienh muoz gorngv ndau wuov maaih hoqc hiuv nyei jauv camv nyei, gauh camv dongh wuov benx horqc saeng nyei mienh oix zunc gan jienv mingh nyei mienh nor, ndau wuov longx haic aqv. Oix zuqc qiemx zuqc ndau wuov nyei zueiz jienv hnamv, zueiz jienv corngh liuz, ndau wuov zunc gan jienv mingh. Mv baac maaih deix se mv zeiz hnangv nor, yie hiuv duqv maaih deix se muangx hnangv, muangx jiex mingh, zipv duqv mbu'ziex mbu'ziex. Weic zuqc yie benx ndau wuov fin-saeng nyei mienh nor, yie njaaux nyei naaic gauh camv se maaih yietv maaih nyeic, zueih yietv zueih nyeic nyei mbaih jienv njaaux jienv mingh liuz, dongh gan jienv mingh wuov deix nor, ninh mbuo haih zipv duqv, haih setv mueiz daaih nor, mbuo haih dorh daaih gapv, yietv gapv jienv nor, mbuo bieqc hnyouv taux yietc norm haaix dauh wuov nyungc. Yiem naaiv ndaangc mbuo ndau wuov jiez gorn mangc nor, yie dorh mbuo ndau wuov mangc buo yiemc Ging-Sou gorngv taux jiu tong nyei jauv yiem nzuih yiem mbietc. Mbuo jiu tong se ndau wuov gauh camv se longc mbietc zoux nyei gong, longc mbietc tengx mbuo gorngv cuotv waac liuz, mbuo qiemx zuqc piom tengx mbuo longc qiex, ndau wuov tengx mbuo cui qiex, cui nziaaux mbuo gorngv waac. Mbuo gorngv jienv waac mingh mbuo zuqc tauv qiex liuz, cingx daaih aengx gorngv cuotv ndau wuov nyei. Hnangv nor, mv haih gorngv duqv muonc taux nzuih nyei gong, mbietc nyei gong, nyaah nyei gong yiem jiu tong nyei jauv. Mv baac cou-cou nor, mangc taux Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo taux mbietc maaih nyungc qaqv ndongc haaix camv. Ndau wuov nyei mbietc zorpc jienv nyaah, zorpc jienv ndau wuov kamx-bui nyei jaan, zorpc jienv kamx-bui nyei jaan caux hmien nyei jaan, hnangv haaix nor biux mengh mbuo ndau wuov oix gorngv cuotv nyei waac fai mbuo oix taan cuotv jiu tong nyei jauv, dongh wuov yiem hnyouv nyei, yiem hnyouv nyei, butv yiem hnyouv nyei, mbenc yiem hnyouv nyei, oix zuqc bangc ndau wuov mbietc, oix zuqc bangc nzuih tengx mbuo douc cuotv daaih. Yiem naaiv Yaagorpc Ging-Sou da'3 zaang mangc da'4, da'5, da'6, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor bun mbuo ging hnyouv taux ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo jiu tong yiem mbietc. Ging-Sou gorngv, hnamv mangc gaax, nzangv, maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh. Nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Mbietc yaac fih hnangv nyei, maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Yaac hnamv mangc gaax, diqv dien douz-mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daic nyei douz. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv yiem mbuo fai ziec jienv mbuo yiem. Gorngv mbuo mangc taux mbietc nyei jauv, zoux daaih zaah mangc ninh nyei eix leiz nor, mbuo zoux daaih caeqv daaih nor maaih camv gau. Liuz aeqv, mv haih qangx caeqv mv deix Ging-Sou nyei waac aqv. Mv deix buo yiemc nyei Ging-Sou waac maiv qangx caeqv aqv. Naaiv benx ndouv jiez gorn dengv mbuo ih muonz juangc jienv mangc taux jiu tong nyei qorng-zeiv. Yie mbenc naaiv ndau wuov, mbenc naaiv benx ndau wuov qorng fai benx chart, Meiv-Guoqv nyei waac benx, tov zuiz, benx chart. Gorngv taux jiu tong nyei jauv-louc, yie dorh mbuo mangc taux biaa yiemc nyei jiu tong jauv-louc. Ndo deix nyei pou-tong se gorngv mv zeiz mbuo bieqc ndau wuov horqc hoqc hiuv taux ndau wuov nyei zaah taux ndo nyei maaih yietv maaih nyeic nyei mbaih jienv mingh nyei jauv nor, maaih deix mbuo mangc taux mv deix qorng-zeiv nor aqc duqv deix bieqc hnyouv. Mv baac yie oix dorh mbuo mangc, se gorngv haih zoux duqv, mienh muoz-doic haih zuov duqv ndiev nza'heix, mbuo gorngv mv deix biaa kang mv ziangx, maaih deix zungv njormh fai, maaih deix zungv zuov mv duqv, njormh nzengc, mv baac hnyouv njormh nyie daaih njang hnoi hnangv hnoi maaih qangx aengx borqv mangc jienv mingh. Zien-zien nor, ndau wuov nyei yietc kang naaiv mbuo longc yietc, mbuo dorh daaih ndau wuov njaaux yietc nzunc, benx ndau wuov yietc muonz nyei njaaux. Naaiv maaih biaa yiemc jiu tong nor, gorngv oix mangc muonc nor, oix zuqc longc biaa nzunc fai yietc hlaax lengh deix. Mv baac yie hlaau zunv aqv, nzutv zunv dorh daaih zoux yietc nzunc zotv bun mbuo. Zoux yietc nzunc zotv bun mbuo nor, beqv nyei, zietc nyei, ndau wuov mienh muoz-doic dongh haih zunc gan jienv mingh se zunc gan mingh, dongh zunc mv zaaic zunc mv hingh wuov deix, tov zuiz bun mbuo ndaangc. Naaiv ninh maaih biaa yiemc nyei jiu tong. Da'yietv yiemc se beih zaangc nyei jiu tong. Da'nyeic, nzunc naaiv beih zaangc naaic liangv jiex, liangv jiex, liangv jiex nyei jiu tong se benx da'yietv. Beih zaangc nyei jiu tong jiex mingh aeqv, box ganh dauh nyei, da'nyeic nyungc jiu tong se box taux ganh dauh nyei jauv. Da'faam se taan za'eix caux bieqc hnyouv mienh, bieqc hnyouv ganh dauh. Da'feix yiemc jiu tong se korv-lienh nyei jiu tong. Da'hmz yiemc nyei jiu tong se koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Gorngv mbuo mangc naaiv nor, ndau wuov nyei gengh oix zuqc hnangv janx waac gorngv unpack, se oix zuqc ndau wuov koi nqoi daaih, ndau wuov maeqv nqoi daaih, ndau wuov yietc yiemc yietc yiemc zueih yietv zueih nyeic nyei mangc jienv mingh, samx jienv mingh, corngh jienv mingh. Mv baac mbuo maiv, mv haih ndau wuov mingh duqv ndongc naaic muonc, dorh mbuo cou-cou nyei mangc jiex mv deix biaa yiemc jiu tong nyei jauv-louc. Pou-tong mbuo baamh mienh jiu tong nyei jauv se yiem mv deix biaa diuc fai biaa kang fai biaa diuh ndau wuov jiu tong nyei jauv hnangv. Mbuo jiu tong nyei jauv mv gauh camv mv deix ndau wuov biaa kang fai biaa yiemc aqv. Maiv gunv mbuo ndau wuov nyei hnangv haaix nor jiu tong, fai jiu tong haaix zanc, fai mbuo jiu tong caux ndau wuov nyei ganh dauh, maaih qangx naaic mbuo jiu tong caux mbuo ganh. Mbuo ganh caux mbuo ganh yaac maaih jiu tong nyei. Mbuo baamh mienh caux mbuo ganh yaac maaih jiu tong nyei. Hnangv nor maaih jiu tong. Mbuo jiu tong mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv hnamv, zueiz jienv corngh, zueiz jienv samx mangc gaax naaic gaax mbuo ganh, yie hnamv oix zoux nyei jauv naaiv horpc nyei fai? Yie hnamv oix zoux nyei naaiv ndau wuov nyei zoux duqv nyei fai? Yie nyei qaqv gaux nyei fai? Yie nyei banh zeic gaux nyei fai? Yie nyei zinh nyaanh gaux nyei fai? Yie hnangv haaix nor gorngv waac daaih mienh haih bieqc hnyouv? Ndau wuov nyei yie longc haaix norm qangx, longc haaix nyungc waac jiez gorn, longc haaix norm za'eix jiez gorn daaih bun mienh zipv duqv mbuo. Mbuo ganh caux mbuo ganh yaac jiu tong nyei. Mbuo ganh yaac maaih buonc caux mbuo nyei hnyouv gorngv waac, mbuo ganh yaac maaih buonc caux mbuo nyei lingh wuonh gorngv waac jiu tong. Dongh mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo mv daic, mbuo nyei sin kouv hitv dingh hitv kuonx hnangv. Mbuo nyei nqorngv-famv zoux jienv gong mingh, ndau wuov nyei lingh wuonh zoux jienv gong mingh. Mbuo mingh jiu tong yiem camv nyungc gau, yiem jienv mbuo nyei mbeix mbuo yaac haih zoux hnangv naaic. Maaih deix mbuo jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov naaiv se pou-tong nyei jauv, gorngv taux jiu tong nyei jauv. Maaih deix mbuo ndau wuov nyei dongh zaangc mienv fai mbuo zaangc ong-taaix nyei mienh, mbuo sipv mienv. Sipv mienv mienh zoux sai ong, sipv mienv ong, jiu tong caux mienv. Hnangv naaic jiu tong nyei jauv maaih camv gau oc, laanh caux laanh jiu tong, yie caux meih jiu tong, meih caux yie jiu tong, mbuo ganh caux mbuo ganh jiu tong, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux mienv gorngv waac maaih deix heuc mienv. Mienv mv haih ndo wuov dau nzuonx mbuo, mv baac mbuo gorngv bun mienv, gorngv cuotv, gorngv cuotv, gorngv cuotv bun mienv, heuc mienv tengx, heuc mienh tengx. Fai mbuo ganh, hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh gorngv waac-ndoqc. Nor mienh muoz-doic buatc aqv, ndo wuov, naaiv gengh benx ndo nyei houx-dauh, ndo nyei houx-dauh, bun mbuo bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv. Dorh mbuo mangc taux mv deix biaa norm, biaa kang fai biaa yiemc nyei jiu tong. Da'yietv se dorh mbuo mangc deix nyungc zeiv, mangc deix nyungc zeiv taux beih zaangc nyei jiu tong. Mbuo mangc taux beih zaangc nyei jiu tong. Beih zaangc nyei jiu tong, naaiv nyungc nyei jiu tong se benx gorngv jiex jauv nyei waac hnangv. Meih caux yie mbuo buangh doic gorngv jiex jauv nyei waac benx mienh muoz nyei waac, benx ndo wuov buangh doic jiu tong nyei waac, benx lorz cien lorz ceqv nyei waac, benx hoqc hiuv doic nyei waac hnangv. Mv bieqc gauh ndo naaic, mv qiemx zuqc gauh ndo. Ndo wuov nyei gengh benx beih nyei jiu tong hnangv. Beih zaangc nyei jiu tong se maiv longc jienv ndongc haaix. Meih yaac mv longc jienv mbuo, yie mv longc jienv bun meih. Mbuo gorngv jiex jauv gorngv jiex beih hnangv. Mbuo longc naaiv nyungc jiu tong yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc, ndorm zinh nziouv hmuangx buangh doic jiu tong nyei maengc. Beih zaangc nyei jiu tong se hungh heic nyei. Mbuo maiv nangc zoux dorngc mienh. Ndo wuov nyei weic benx dorh leiz nyei jiu tong, mbuo buangh doic dorh leiz zieqv leiz, zieqv leiz. Ndo wuov yiem norm baav deic-bung mbuo hnangv m'nqorngv, maaih deix mbuo nanv buoz, maaih deix mbuo gorngv mienh muoz nyei waac siepv-siepv nyei, mbuo naaic hnangv. Mv zuqc ndo wuov maaih haaix nyungc aengx gauh ndo naaic. Beih zaangc nyei jiu tong maiv zuqc gamh nziex taux ndortv hnyouv fai mun hnyouv nyei jauv. Yie mv zuqc za'heix taux gorngv yie zoux haaix nyungc bun meih ndortv hnyouv fai meih zoux haaix nyungc bun yie mun hnyouv, weic zuqc mbuo gorngv taux beih hnangv, gorngv taux ga'nyiec ndopv nyei hnangv. Mienh naaic waac mbuo, mbuo oix ndo wuov nyei gorngv ndaauv yaac gorngv ndaauv, mbuo mv oix gorngv ndaauv mbuo gorngv nangh nangv nor. Mienh naaic gaax mbuo ndo wuov nyei, O, ih hnoi meih mingh haaix? Nor mbuo mv oix bun mienh hiuv nor mbuo daaih gorngv, O, yie mingh wuov jiex mbong, yie mingh gemh, mingh lomc ndo wuov mingh ndeic fai njiec ndiev mungv. Mbuo naaic hnangv. Mv zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, Yie mingh taux haaix norm dorngx aengx dingh hitv jienv wuov, yiem wuov nziaauc ndongc haaix lauh buangh haaix dauh liuz yie aengx mingh ganh norm dorngx, mingh taux wuov mingh ndo wuov aengx zoux haaix nyungc haaix nyungc gong ziangx liuz yie aengx mingh ganh norm dorngx. Mv zuqc gorngv deix naaic. Mbuo gorngv nangh nangv dau nangh nangv nor, soqv daaih gorngv nangh nangv nor hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc mbuo yaac gorngv zoqc nyei, gorngv diqv dien hnangv liuz mingh aqv. Gorngv mbuo maaih ziangh hoc gorngv ndaauv se mbuo ganh ginv gorngv, mv baac ninh benx beih zaangc hnangv. Beih zaangc nyei jiu tong se maiv maaih leiz gunv mbuo. Ndo wuov nyei, mbuo oix dau yaac dau, mbuo mv dau, ndo wuov, maaih deix zoux daaih hnangv maiv haiz nor. Maaih deix mienh naaic waac mbuo, mbuo zoux daaih hnangv maiv haiz nor. Weic zuqc mv maaih ziangh hoc caux wuov dauh mienh gorngv waac. Se gorngv mbuo dau zuqc ninh nor, o yo, gorngv zuqc maiv haih mingh haic aqv. Hnangv naaic, beih zaangc nyei jiu tong naaic mbuo ndo wuov mv maaih leiz gunv mbuo. Mbuo jiu tong naaic maaih leiz gunv mbuo nyei. Yiem leiz-baaix dorngh maaih buoqc zaangc nyei leiz gunv jienv mbuo. Yiem horqc dorngh maaih ndo wuov horqc dorngh nyei leiz gunv jienv mbuo. Yiem gong maaih gong nyei leiz gunv jienv mbuo. Mbuo mingh hungh jaa jien-fouv nyei dorngx maaih hungh jaa jien-fouv nyei leiz gunv jienv mbuo. Yiem jiu tong nyei jauv, yiem horqc dorngh gu'nyuoz aqv, meih ndo wuov fin-saeng mv heuc meih, meih mv nor guaih ndo wuov gorngv. Zuov taux fin-saeng heuc meih, meih cingx daaih gorngv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor meih zuqc sung buoz. Sung buoz liuz zuov fin-saeng heuc meih, meih cingx daaih maaih leiz gorngv. Gorngv fin-saeng mv heuc meih, heuc ganh dauh, meih daaih zueiz jienv wuov fai yiem wuov zuov hnangv, zuov taux mienh heuc meih. Hnangv naaic, jiu tong nyei jauv maaih ziex nyungc leiz gunv jienv mbuo, mv baac beih zaangc nyei jiu tong maaih leiz mv gunv mbuo. Nzunc naaiv jiex mingh da'nyeic ndo wuov mbuo box ganh dauh nyei jauv. Jangx jienv oc mienh muoz-doic, yie mingh siepv nyei oc, mingh siepv nyei, mingh beqv nyei, ndo wuov haih zunc jienv gan jienv mingh wuov deix nor se haih bieqc hnyouv gorngv mbuo zunc mv hingh zunc mv zaaic norm nziex ndo wuov nyei, hoqc muangx yie gorngv ziangx mv deix biaa yiemc jiu tong nyei jauv mv baac zoux bun mbuo mungh mungh longx longx nyei mv bei. Da'nyeic yiemc jiu tong se box ganh dauh nyei jauv. Box ganh dauh nyei jauv, naaiv yiemc nyei jiu tong se benx douc waac fai douc fienx nyei gong. Douc waac fai douc fienx weic zuqc mbuo box ganh dauh nyei jauv-louc. Mv zeiz mbuo nyei, Mbuo benx douc fienx mienh. Naaiv maaih eix leiz taux yietc laanh mienh tengx yietc laanh mienh douc waac bun ganh dauh. Mv zeiz mbuo nyei, mbuo se benx douc waac mienh hnangv, mbuo benx douc fienx mienh hnangv. Naaiv yaac haih benx douc waac wuov laanh mienh oix box ganh dauh, bun ganh dauh duqv hiuv fai ndau wuov dongh ninh buatc nyei. Ndau wuov ninh mingh buangh haaix dauh liuz, wuov dauh mienh gorngv, O, tov meih juix deix waac bun haaix dauh haaix dauh oc, weic zuqc meih mingh buangh yie nyei maa, buangh yie nyei die, fai buangh yie nyei gorx, fai buangh yie nyei nziaauc doic, fai buangh jiu-baang doic. Yie lauh deix mv duqv buangh ninh mbuo. Gorngv meih mingh buangh ninh mbuo nor, tov juix deix waac bun ninh mbuo oc. Naaiv mbuo dorh ganh dauh nyei waac mingh juix bun ganh dauh. Mbuo dorh wuov dauh nyei waac mingh juix bun wuov dauh. Fai mbuo jiex jauv mbuo buatc haaix nyungc, mbuo buatc haaix nyungc liuz aeqv, mbuo ei mbuo buatc wuov, mbuo dorh naaic mingh box bun mienh hnangv. Mbuo gorngv bun ninh mbuo duqv hiuv hnangv. Naaiv nyungc nyei jiu tong se maaih deix zien nyei, maaih deix jaav, maaih deix ndau wuov mbuo bungx ndortv waac, mbuo maaih deix jaa waac, caux maaih deix benx la'guaih dorh ganh dauh mingh gorngv fai ndau wuov dorh mienh nyei mengh dauh mingh zunh. Naaiv eix leiz se mbuo ndau wuov yiem mv yiemc nyei jiu tong naaiv, maaih deix mbuo tengx mienh douc waac naaic mbuo douc duqv nzoih nyei. Maaih deix mbuo tengx mienh douc waac nor, ndau wuov nyei ninh mv maaih hnangv wuov, mv baac mbuo gorngv aengx gauh camv deix, mbuo aengx gauh jaa deix, mbuo gorngv aengx gauh huaangv deix, mbuo gorngv waac aengx gauh hniev deix, gorngv waac aengx gauh seix deix, fai gorngv ba'laqc heng haic. Zien-zien wuov dauh mienh gorngv nyei waac naaic jienv gau, mv baac dangh mbuo douc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zanc naaic bungx ndortv, bungx ndortv ninh nyei waac-nyouc, bungx ndortv ninh nyei waac-eix, dongh longc jienv nyei dorngx wuov mbuo gorngv duqv hei, gorngv daaih mv maaih hniev-soux. Fai mbuo buatc nyei sic, zien-zien naaic ninh mv nangc hnangv wuov, mv baac ndau wuov nyei mbuo gorngv daaih aengx gauh hlo. Nyungc zeiv se maaih deix ninh mbuo gorngv, maiv dungx dorh louh-biuih daaih zoux benx jaax-zorng. Ninh mbuo gorngv, diqv dien faix-fiuv nyei sic hnangv, meih mingh douc, douc daaih hlo gau, zoux bun mienh ndau wuov hnyouv huaang hnyouv waaic nzengc, zoux bun mienh gamh nziex nzengc, zoux bun mienh cau heix nzengc. Diqv dien ninh nyei sic mv ndongc naaic hlo, meih fungc gorngv duqv ndongc naaic hlo. Yiem deix douc waac wuov dauh, ninh oix jaa yaac jaa, ninh oix bungx ndortv yaac bungx ndortv. Da'nyeic yiemc se benx ndau wuov box ganh dauh nyei jauv gauh camv hnangv naaic. Maaih deix ndau wuov, hnangv wuov mbuo oix buatc haaix dauh, mbuo mangc mv faaux mueic, mbuo la'guaih dorh ninh mingh gorngv, naaiv yaac benx box ganh dauh nyei jauv. Fai mbuo dorh mienh nyei mengh dauh mingh zunh, naaiv yaac benx da'nyeic ndau wuov box ganh dauh nyei jauv. Maaih deix benx gox zongc, maaih deix ndau wuov hnangv domh mienh, hnangv fu'jueiv gox doic, mingh gox die gox maa gorngv, la'gauv hnangv nor zoux bun yie, m'naaic hnangv nor zoux bun yie, m'meix hnangv nor zoux, fai mv zoux, ndau wuov nyei yietc zungv yie ganh zuqc zoux nzengc, gox doic ndau wuov nyei. Maaih deix ninh hnangv nor, maaih deix mbuo ndau wuov mv buangv hnyouv daaih mbuo dorh wuov dauh mienh mingh gox ganh dauh. Gox zongc nyei jiu tong se maaih dorngx maiv horpc hnyouv caux yietc laanh mienh liuz aeqv, mingh gox ganh dauh, dongh wuov maaih qaqv maaih lingc aengx gauh camv wuov. Hnangv ndau wuov fu'jueiv maiv haih, i muoz maiv haih daaih goiv, liuz mingh gox die gox maa, weic zuqc die maa benx gauh hlo, die maa gauh maaih lingc, die maa gauh maaih qaqv, die maa haih njiec hatc maaz. Maaih deix ndau wuov baeqc fingx mienh caux baeqc fingx mienh mv horpc, mbuo mingh gox hungh jaa, weic zuqc hungh jaa haih tengx mbuo bun paaiv, hungh jaa haih tengx mbuo njiec lingc, fai mingh gox laangh ziouv. Box ganh dauh nyei jauv, ndau wuov nyei nyungc zeiv taux box ganh dauh nyei jauv, hnangv jangx gorngv nor fu'jueiv gox ndau wuov nyei domh mienh, domh mienh ndau wuov mingh gox paaiv sic jien fai mingh gox ndau wuov laangh ziouv. Liuz aeqv, ndau wuov muoz-doic laanh gox laanh, maaih deix muoz-doic gox doic camv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, o, gox doic nyei jauv camv haic. Maa dorh sieqv mingh longc sic caux hungh jaa. Sieqv dorh maa mingh longc sic caux hungh jaa. Domh mienh dorh fu'jueiv mingh longc sic caux hungh jaa. Fu'jueiv dorh domh mienh mingh longc sic caux hungh jaa. I hmuangv ganh ndau wuov longc sic caux doic yiem hungh jaa. Ndau wuov muoz-doic cien-ceqv yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih camv gau longc sic caux doic nyei jauv se hnangv wuov domh mienh nzuonx seix. Domh mienh nzuonx seix mingh domh mienh nyei siou-setv, domh mienh nyei jaa-dingh, maaih zinh maaih nyaanh, maaih biauv, maaih ziex nyungc longx wuov. Domh mienh maaih deix paaiv bun ganh dauh duqv gauh camv, paaiv bun ganh dauh duqv zoqc. Maaih deix ndau wuov nyei domh mienh mv paaiv waac, mv duqv paaiv ziangx waac, nzuonx seix mingh aqv, nzuonx aqv bun fu'jueiv fih nzaeng aqv. Fu'jueiv nzaeng yie oix longc die nyei cie, wuov dauh oix longc die nyei biauv, wuov dauh oix longc die nyei ndau wuov nzangv, ziex nyungc ziex nyungc nyei nzaeng gox doic, meih dorh yie mingh gox, dorh meih mingh gox. Naaiv se benx ndau wuov da'yietv da'nyeic yiemc nyei jiu tong. Aengx borqv jienv mingh taux ndau wuov nyungc zeiv oc, ndau wuov maaih deix mbuo buatc mienh nzaeng jaax, buatc mienh mborqv jaax, mbuo buatc cuotv daaih nyei sic wuov, mbuo aengx mingh mbuox ganh dauh, mbuo mingh gorngv cuotv mbuox ganh dauh, taan mbuox ganh dauh. Naaiv se benx da'nyeic yiemc nyei jiu tong. Box taux mbuo ndau wuov duqv zuotc haaix nyungc fai mienh njaaux haaix nyungc nyei jauv. Ih ndorm mbuo mingh zoux leiz-baaix, ih hnoi mingh zoux leiz-baaix, buangh haaix dauh gorngv nyei waac, zunh nyei doz hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo, fai yiem naaiv dienx taaih ih muonz duqv haiz nyei waac, duqv haiz nyei jauv wuov, maaih haaix nyungc maaih lamh longc fai maiv lamh longc fai wuov dauh lov naaic gorngv waac camv haic fai gorngv waac zoqc haic fai ninh nyei ndau wuov waac-nyouz hnangv haaix nor fai mbuo dorh mingh aengx taan mbuox ganh dauh. Naaiv se yiem benx da'nyeic yiemc nyei jiu tong. Tiux mingh da'faam yiemc, beqv nyei oc, beqv nyei. Tiux mingh da'faam yiemc nyei jiu tong se taan za'eix caux bieqc hnyouv. Taan za'eix caux bieqc hnyouv, da'faam yiemc nyei jiu tong. Taan za'eix caux bieqc hnyouv ganh dauh, mbuo jiu tong se bieqc taux da'faam yiemc nor, gauh ndo deix. Yietc laanh mienh taan bun ganh dauh, mbuox ndau wuov nyungc baav longx nyei jauv bun ganh dauh, fai hinc ninh maaih nyei banh zeic fai zingh nyeic bun ganh dauh. Dongh naaiv, ndau wuov nyei aengx bieqc aengx gauh ndo diqv dien, mbuo taan aqv. Jiez gorn taan deix aqv, taan deix za'eix, taan deix bieqc hnyouv nyei jauv bun ganh dauh. Ninh mbuo juangc jienv taan bun doic nyei jauv se haih benx yietc nyungc jiu tong nyei za'eix weic tengx ninh mbuo laanh bieqc hnyouv laanh. Meih gorngv deix meih hiuv nyei jauv mbuox yie, yie gorngv deix yie hiuv nyei jauv mbuox meih. Ndau wuov nyei, Lai caux Gorx-Kaeqv caux yie, yie mbuo ndau wuov nzengc longc yiem naaiv da'faam yiemc nyei jiu tong gauh camv. Mbenc nyei gong, caangh laangh nyei gong, ndau wuov taan yiem dienx taaih, maaih camv nyungc nyei. Ndau wuov mbuo yietv jiu juangc doic jiu tong nor, mbuo nzengc longc naaiv da'faam yiemc ndau wuov za'eix weic zuqc da'yietv yiemc naaic mbuo hiuv mi'aqv, guenx mi'aqv. Ndau wuov nyei, maaih deix longc benx da'nyeic yiemc taan taux mbuo buatc mbuo hiuv nyei jauv, mbuo bieqc taux naaiv da'faam yiemc aengx gauh ndo deix dien oc. Se gorngv ninh maiv maaih haaix nyungc taan bun doic nor, ninh mbuo ziouc mv maaih dorngx tengx ninh mbuo jiu tong. Eix leiz se i dauh lov mingh jiu tong doic, lauh deix mv buangh doic aqv. Ndau wuov nyei maaih deix zueiz jienv wuov gorngv waac, maaih deix mbuo buov zaah hopv, maaih deix maaiz janx nyei ga'fei, zaah im zaah jieqv daaih zueiz jienv hopv. Liuz meih gorngv deix meih nyei jiu-baang nyei jauv mbuox yie, yie gorngv deix nyei jiu-baang nyei jauv mbuox meih, meih yiem gong buangh nyei jauv, yie yiem gong buangh nyei jauv wuov, jiez gorn ndau wuov taan za'eix. Mv baac mv zeiz dauh dauh mbuo oix taan za'eix bun. Maaih dauh baav naaic mbuo oix longc da'yietv yiemc jiu tong hnangv caux ninh buangh doic gorngv waac longx nyei fai mv longx fai, ndau wuov nyei, zien mbuo naaic mienh ndau wuov nyei, mingh haaix, longx nyei fai? Mv deix jiu waac naaiv ndo gau. Mingh haaix naaic, maaih yietv maaih nyeic nyei, yie mingh haaix norm dorngx zoux haaix nyungc, yiem haaix, ndau wuov longx nyei fai? Zien mienh naaic mv joux waac naaic benx jiex jauv nyei waac hnangv, mv baac daan mv joux waac naaic ninh maaih eix leiz gauh longx. Longx nyei fai? Nor ninh naaic taux beih zaangc wangc siangx nyei jauv, aengx naaic taux hnyouv wangc siangx nyei jauv, aengx naaic taux lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Mv baac mbuo ginv ndau wuov mv oix dau, zinh gorngv nangh nangv nyei, ndau wuov nyei, longx nyei oc, mv maaih haaix nyungc oc. Zien maaih sic camv gau, maaih ziex nyungc nyauv gau, mv baac ndau wuov nyei, mbuo mv bungx hnyouv wuov dauh, mbuo daaih caux ninh jiu tong yiem da'yietv yiemc hnangv. Zungv mv bieqc taux da'nyeic yiemc aqv, da'faam yiemc aengx taan mbuox doic, ndau wuov bieqc hnyouv laanh mv mingh taux naaiv aqv. Hnangv naaic mbuo jiu tong naaic yiem deix mbuo ginv longc, yiem deix mbuo oix, yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv wuov laanh mienh, mbuo caux wuov laanh mienh ndongc haaix zuoqc, cingx daaih haih dorh mbuo bieqc yietc yiemc yietc yiemc nyei hnangv nor mingh. Ndau wuov, mbuo mienh hnangv nor nor maah, mbuo mienh hnangv nor, baamh mienh hnangv nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo buatc mv buatc. Ih jaax hnoi buatc camv haic, samx mangc camv. Mbuo mienh yiem haaix dongh wuov guenx jiu tong, oix jiu tong nyei mienh naaic, maaih ganh dauh caux mbuo jiu tong naaic, mbuo kouv gau, mbuo kouv hnyouv, ndoqc hnyouv. Liuz hnangv haaix nor, lorz doic gapv doic, gapv doic nyanc orv hopv diuv liuz aqv, taan loh, maeqv loh, ndau wuov lorz orv lorz diuv daaih nyanc hopv nquin liuz taan loh, meih koi meih nyei ndau wuov, meih koi meih nyei mbuoqc, yie koi yie nyei mbuoqc, meih koi meih nyei faang, yie koi nyei faang, meih koi meih nyei kapv, yie koi nyei kapv, koi, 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 dongh ndau wuov mbuo oix taan nyei wuov deix koi, koi ndau wuov bun doic aqv. Oix zuqc maaih nyungc baav daaih gapv doic, liuz bun mbuo taan za'eix bieqc hnyouv doic. Gorngv maaih yietc nyungc nor zueiz jienv wuov meih mangc yie, yie mangc meih m'zing mbu'ziex nyei, mv haih jiu tong bun ninh mbuo. Da'faam yiemc nyei jiu tong se jiez gorn taan za'eix liuz, weic yie bieqc hnyouv meih, weic meih bieqc hnyouv yie. Ninh mbuo yietc zei taan za'eix bun doic camv, ninh mbuo yietc zei bieqc hnyouv laanh gauh camv faaux. Ndau wuov nyei nyungc zeiv, fu'jueiv gapv doic nyienz a'nziaauc, fu'jueiv doic lunx nyei, ninh mbuo gapv doic nyienz a'nziaauc, laanh taan za'eix bun laanh ndau wuov nyienz a'nziaauc nyei jauv. Ndau wuov nyei maaih deix mbuo juangc jienv hnamv cuotv ganh nyungc daaih. Fu'jueiv caux fu'jueiv naaic maaih fu'jueiv ganh nyei waac, dongh wuov ninh mbuo ganh jiu tong caux ninh mbuo ganh haih bieqc hnyouv nyei. Mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Ninh mbuo ngux nyei qiex, ninh mbuo ngortc nyei qiex, ninh mbuo ngaex doic nyei qiex, ninh mbuo zoux nyei qiex, dongh wuov dongh mienh haih zoux wuov, ninh mbuo bieqc hnyouv doic nyei. Mv baac meih caux yie naaic mbuo ndau wuov gauh camv aqv, mv haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix haaix nyungc. Mv baac fu'jueiv doic naaic ninh mbuo ganh caux ninh mbuo ganh jiu tong haih bieqc hnyouv nyei. Ninh mbuo haih benx cuotv jiu tong nyei qiex, dongh wuov ninh mbuo haih hiuv doic. Mbuo dorh daaih mangc ih jaax hnoi ninh mbuo dorh gu'nguaaz, dongh mv gaengh haih gorngv waac nyei ndau fu'jueiv, gu'nguaaz lunx, ninh mbuo mv haih gaengh gorngv waac cuotv nzuih. Mv baac meih dorh ninh mbuo hnyangx-jeiv doic nyei daaih gapv zunv doic maah, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jauv bieqc hnyouv doic nyei. Ninh mbuo jatv nyei qiex meih yaac hiuv duqv, yie yaac hiuv duqv meih. Meih dorh buoz mingh hluo yie, yie yaac hiuv duqv meih, meih mbaix yie, meih ngatv yie, meih qam yie, meih zom yie. Mv deix naaiv ninh mbuo haih bieqc hnyouv nyei. Mbuo caux ninh mbuo hnyangx-jeiv mv doix nor, mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo hnangv. Ndau wuov gorngv taux taan za'eix oc, hnangv wuov domh mienh lorz qangx gapv doic, ndau wuov nyei mingh zoux saeng-eix lorz zinh lorz nyaanh, mingh buonv orv, mingh saau lomc, ndau wuov nyei mingh ndau wuov njiec ndoqv lorz haaix. Mv deix naaiv ndau wuov benx mbuo taan za'eix. Gorngv taux gorngv mbuo mingh, gorngv taux mbuo oix mingh haaix, maaih orv, maaih mbopv, maaih mbiauz, maaih norqc, maaih haaix nyungc haaix nyungc wuov, mbuo taan za'eix ndau wuov bun doic. Biu biu nor, hnangv yie gorngv nor, mv nzunc dorh mbuo bieqc da'feix yiemc nyei jiu tong se korv-lienh nyei jiu tong, maaih korv-lienh hnyouv nyei jiu tong. Korv-lienh hnyouv nyei jiu tong se, fai korv-lienh mienh nyei jiu tong se, naaiv nyungc nyei jiu tong benx cuotv weic mbuo maaih hnyouv korv-lienh wuov laanh mienh, weic mbuo guaax hnyouv taux ganh dauh qiemx zuqc tengx. Ninh gauh ndo mi'aqv. A'jang da'faam wuov benx ndau wuov nyei, benx ndau wuov beih nyei doic, jiu tong doic, taan za'eix, lorz za'eix. Se gorngv yie mangc daaih, meih maaih za'eix haih tengx duqv yie nor, yie oix caux meih jiu tong gauh lauh. Mv baac dongh wuov, dongh wuov dauh lov ninh, meih nyei za'eix naaic yie mv qiemx zuqc haaix nyungc, meih mv maaih haaix nyungc bun yie. Meih nyei ndau wuov banh zeic yaac mv longx ndongc yie. Meih ndau wuov nyei, meih maaih nyei qaqv yie yaac mv qiemx zuqc nor. Hnangv naaic nor, dongh dauh naaic ninh maiv oix bun ziangh hoc camv dongh wuov zimh lorz za'eix wuov dauh. Dongh zimh lorz za'eix wuov dauh nor, ninh ndau wuov lorz ziangh hoc gauh camv, ninh gauh maaih noic, ninh gauh oix koi camv. Mv baac dongh wuov buatc ndau wuov ganh dauh tengx mv duqv ninh, mv maaih haaix nyungc longx bun ninh nor, ninh oix jiu tong nyei jauv nangv nyei bun wuov dauh, ninh oix japv nangv japv nangv nyei bun wuov dauh. Hnangv nor ninh maaih deix doix-dangc, maaih deix mv nangc doix-dangc. Yiem naaiv ndau wuov da'nyeic kang, da'faam kang ndau wuov nyei jiu tong nyei za'eix. Bieqc taux da'feix nor, ndau wuov nyei aengx gauh ndo deix. Mbuo maaih jiu tong se weic mbuo maaih korv-lienh hnyouv mi'aqv. Weic mbuo maaih korv-lienh hnyouv, weic mbuo maaih guaax hnyouv, liuz aeqv, mbuo oix mingh lorz ganh dauh. Mbuo oix mingh buangh wuov dauh, mbuo oix maaih waac caux wuov dauh gorngv. Korv-lienh mienh nyei hnyouv yiem gu'nyuoz fongv mbuo zoux cuotv ga'nyiec beih daaih, fongv mbuo, cui mbuo yietc laanh mienh mingh jiez gorn jiu tong caux qiemx zuqc tengx wuov laanh mienh. Mbuo buatc mienh yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo buatc mienh yiem mbuo nyei laangz zaangc, mbuo buatc mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh qiemx zuqc aqv. Ninh buangh jienv nyei sic fai ninh nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, nitv zuqc in-mbiaatc, mingh zoux waaic nyei jauv, mingh ndouv zinh la'haic maaih ziex nyungc, fai ninh ndortv naanc, ndau wuov nyei hnangv ih jaax hnoi oc, mbuo buatc maaih norm baav deic-bung maaih mbiungc camv gau, loc guaatv biauv mbaang nzengc, mv maaih biauv yiem, mv maaih dorngx yiem, ndau wuov nyei hmuangv doic za'naaic faatv nzaanx nyei fai gapv zunv daaih yaac ndau wuov nyei mbiungc liemh ndorn nzengc, lui-houx mbu'ziex yiemc yaac ndorn ndaetc nzengc. Mbuo haiz buatc liuz mbuo korv-lienh. Ninh mbuo korv-lienh, ninh mbuo mv daaih lorz mbuo, ninh mbuo mv heuc dienx daaih caux mbuo jiu tong. Ndau wuov nyei ninh mbuo zungv diev mv duqv, ninh mbuo zungv mv haih jiex mv duqv ninh mbuo nyei buangh nyei jauv-louc mingh. Mbuo haiz fienx, mbuo hiuv liuz mbuo korv-lienh, liuz mbuo ganh mingh lorz ninh mbuo, mbuo heuc mingh lorz ninh mbuo. Fai ndau wuov nyei jauv ndongc haaix go, heuc mv haiz, jiu tong mv duqv, bieqc cie yangh jauv geh cie ndortc mingh taux wuov mingh buangh ninh mbuo, naaic lorz ninh mbuo. Se gorngv mbuo haih heuc dinc mingh, mbuo ziouc heuc dinc mingh caux ninh mbuo gorngv waac. Mv zeiz ninh mbuo caux mbuo jiu tong, mbuo hnangv janx waac gorngv nor, reach out, mbuo ganh mingh zimh lorz ninh mbuo. Maaih jiu tong yiem naaiv weic haaix diuc? Maaih korv-lienh nyei hnyouv. Korv-lienh nyei hnyouv zoux bun mbuo kuh yiem kuh nyanc daaih, mbuo mv haih yiem mv duqv, mv haih yiem mv jienv, mbuo oix cuotv mingh, oix cuotv mingh caux mienh jiu tong yiem naaiv. Naaiv yaac haih benx ndau wuov hmuangv doic, haih benx fu'jueiv, haih benx domh mienh, haih benx jiu-baang doic, fai benx ndau wuov laangz zaangc mienh. Maaih deix fu'jueiv mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo ndau wuov maaih banh zeic, hnangv wuov ninh mbuo jaa-dorn, mv deix jaa-dorn, norqc maac, norqc maac ndaauv jaux, buoz jaux, buoz gau dorn zunx, dorn ndaatv henv ndaatv ngaengc aqv, ndaix mi'aqv. Ndaix mingh liuz aeqv, dorn ndau wuov maaih deix naaic zungv mv gunv taux die, mv gunv taux maa, mv gunv taux die, mv gunv taux maa. Mbuo nyungc zeiv se mbuo domh mienh dorh fu'jueiv hlo daaih, fu'jueiv zoux banh zeic, ninh mbuo ndau wuov njiec mungv mingh lorz zinh lorz nyaanh, mingh ndau wuov mingh maaic gong cuotv guoqv fai zoux haaix nyungc, maaih deix ninh mbuo mingh, ninh mbuo liemh mv jangx taux mbuo. Ninh mbuo mingh yiem nyei youh orn-lorqc, ninh mbuo liemh mv jangx taux mbuo. Mv baac mbuo benx die benx maa benx muoz-doic, mbuo ganh haiz jangx ninh mbuo. Mbuo haiz oix hiuv duqv gorngv mangc gaax ninh mbuo cuotv mingh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, yiem longx nyei fai, mbuo zimh lorz ninh mbuo. Mbuo zimh lorz ninh mbuo weic korv-lienh ninh mbuo fai weic jangx taux ninh mbuo. Fai fu'jueiv mingh mingh lauh haic aqv, mv duqv caux die caux maa buangh doic jiu tong, mv hiuv duqv die maa hnangv haaix nor, heuc dienx nzuonx daaih caux maa caux die gorngv waac, fai lorz qangx buangh doic, jiu-baang doic meih, ndau wuov meih maaih korv-lienh hnyouv bun yie, yie maaih korv-lienh hnyouv bun meih laangz zaangc mienh. Naaiv ninh bieqc taux ndau wuov mv yiemc nyei jiu tong. Se gorngv mbuo maiv maaih korv-lienh nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maiv oix caux wuov laanh mienh jiu tong aqv. Mbuo mv korv-lienh ninh, mbuo mv hnamv ninh, mbuo mv jangx ninh nor, ganh dauh mbuo caux gorngv waac duqv nyei, mbuo caux ziex dauh ziex dauh jiu tong, mbuo simv jienv ninh. Weic haaix diuc? Mbuo mv korv-lienh ninh, ninh yaac mv korv-lienh mbuo. Korv-lienh nyei hnyouv dorh mbuo, aapv mbuo, ken mbuo, fongv mbuo, zunh mbuo mingh maaih jiu tong caux wuov laanh mienh, fai wuov biauv mienh, fai wuov deix mienh. Se gorngv mbuo nzorng haaix dauh nor, wuov, mbuo nzorng haaix dauh nor, mbuo ziouc oix simv wuov dauh, oix simv wuov dauh, oix lorz jauv wingc wuov dauh. Liuz dongh korv-lienh nyei jiu tong naaiv mingh mv taux aqv. Mingh mv taux aqv. Mv maaih aqv. Ndau wuov nyei nyungc zeiv taux korv-lienh hnyouv nyei jiu tong, korv-lienh nyei jauv dorh mbuo maaih ndau wuov bieqc taux mv yiemc nyei jiu tong se mbuo buatc mienh maaih baengc, mbuo buatc mienh ndau buangh zuqc sic, mbuo buatc mienh zuqc zuiz hoic, zuqc zuiz gunv jienv ninh mbuo, zuqc aapv eix gunv jienv ninh mbuo, zuqc mienv hoic jienv ninh mbuo, zuqc mienv ndoh jienv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo gengh kouv gau, ninh mbuo nyei ziangh maengc mv maaih baengh orn, mv kuh yiem yietc deix. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix mbuo ndo wuov nyei ndortv zuqc korv-lienh mienh nyei hnyouv liuz dorh mbuo mingh maaih jiu tong caux ganh dauh. Maaih deix ninh buangh zuqc aapv eix gunv jienv, nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, nitv zuqc ziex nyungc waaic nyei wuov, mbuo maaih korv-lienh ninh mbuo liuz, mbuo ziouc mingh lorz ninh mbuo weic maaih jiu tong. Yie mangc ziangh hoc, mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Ndo wuov nyei da'hmz yiemc aqv. Ndo wuov da'hmz yiemc nyei jiu tong, naaiv benx ndo jiex, ndo jiex nyei wuov yiemc nyei jiu tong, benx mbuo koi hnyouv nyei jiu tong. Da'yietv kang teh napv, da'nyeic kang teh napv, da'faam kang teh napv, da'feix kang teh napv, da'hmz kang teh napv, jomc aqv. Benx mbuo mingh jomc aqv. Ndo wuov nyei gorngv mbuo mangc ndo wuov naaiv mbaih daaih nor, da'yietv beih zaangc, da'nyeic aengx gauh ndo diqv dien, da'faam aengx gauh ndo deix, da'feix aengx gauh ndo deix, da'hmz aeqv, gengh ndo taux hnyouv mi'aqv. Ndo taux hnyouv gu'nyuoz mi'aqv. Mv yiemc nyei jiu tong se benx ndo wuov gauh aqc duqv mingh duqv taux. Ninh ndo wuov mingh duqv taux da'hmz yiemc koi nzengc hnyouv nyei jiu tong naaiv, maaih deix longc ziangh hoc lauh nyei, oix zuqc ndo wuov nyei maaih mbuo bungx hnyouv, sienx hnyouv, koi hnyouv, za'gengh hnamv, ndo wuov za'gengh haiz hietv mv njiec, hietv mv njiec nyei mienh, daaih dorh mbuo mingh duqv taux naaiv koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Koi hnyouv nyei jiu tong fai koi nzengc hnyouv nyei jiu tong se benx ndo jiex caux aqc jiex nyei jiu tong. Naaiv nyungc nyei jiu tong haih benx buo yiemc mienh. Ndo nyei bieqc hnyouv, ndo nyei taux hnyouv ndo nyei jiu tong se dorh mbuo mangc taux ndo wuov nyei buo yiemc mienh. Da'yietv yiemc se benx koi hnyouv bun cai-doix. Koi hnyouv bun cai-doix. Auv koi hnyouv bun nqox, nqox koi hnyouv bun auv. Maaih ziex nzunc maaih ziex norm qangx mbuo jiu tong yiem i hmuangv gu'nyuoz dorng jaa daaih lauh. Hmuangv doic gu'nyuoz domh mienh caux fu'jueiv dorng jaa, domh mienh caux fu'jueiv juangc yiem, i hmuangv dorng jaa daaih lauh mv baac mv zeiz nyungc-nyungc dorh mbuo bieqc taux koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. I hmuangv gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei, mv maaih zanc-zanc taux koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Maaih deix nqox mbuox auv mv baac gorngv deix beih zaangc hnangv, zungv gorngv maiv nzengc. Ndo wuov nyei auv naaic gaax nqox, Ih hnoi meih mingh buangh haaix dauh? Ndo wuov a'hmuangx meih mingh zoux leiz-baaix ziangx nzengc aqv. Ndo mienh camv nzuonx nzengc mv baac meih mv nzuonx. Meih aengx caux mienh jiu tong gorngv waac mingh caux haaix dauh haaix dauh jiu tong wuov. Ndo wuov nyei, meih ndo wuov nyei zoux haaix nyungc yiem ndongc naaic lauh ndongc naaic hmuangx. Nqox ninh oix mbuox zaqc ninh ndo wuov nyei, ndo wuov dorh jienv ninh auv mingh bieqc taux koi nzengc hnyouv nyei jauv mbuox ninh. Mv baac se gorngv ninh mv oix mbuox nor, mv maaih haaix dauh lorqc. Ziangx liuz yie daaih ndo wuov nyei caux nyei nziaauc doic ndo wuov nyei njiec ninh biauv mingh gorngv deix waac hopv deix zaah, da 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 da. Ninh mv oix koi nzengc hnyouv nor, ninh za'naaic mv dorh auv bieqc taux norm bouc, mv mbuox nzengc aqv. Ndo wuov nyei, ninh gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei zingx nyei nor, ninh cingx daaih mbuox nzengc gorngv, O, yie buangh haaix dauh, buangh haaix dauh, buangh haaix dauh, liuz maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh ndo wuov nyei daaih caux yie gorngv waac, yie wuov nor nzunc naaic dangh cuotv sic loh. Ninh mv oix hnangv nor lorqc, ninh mv oix mbuox dongh wuov maaih dorngx gem jienv nyei naaic, ninh mv mbuox. Hnangv nor, za'gengh koi nzengc hnyouv nyei jiu tong naaic bun cing gorngv meih mv maaih dorngx bingx yie, yie mv maaih dorngx bingx meih. Meih mv maaih dorngx oix zuqc ndo wuov simv, yie mv maaih dorngx oix zuqc simv. Mv baac mv zeiz i hmuangv gu'nyuoz, mv zeiz zanc-zanc haih bieqc koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Nyungc baav nqox maiv haih mbuox auv. Nyungc baav auv maiv haih mbuox nqox. Mv mbuox nor corc zei ndo wuov juangc jienv jauv nzuonx biauv. Nzuonx mingh corc juangc dorngx, juangc biauv, juangc dauh gaengh bieqc, juangc norm gin bueix. Mv baac nyungc baav mbuox liuz nor, o, maiv longx sic aqv. Dangh yietc dauh yietc norm hmien, nzuonx mingh nor yietc dauh bieqc yietc qongx gen fai yietc dauh maaih yietc nyungc hnyouv, dauh maaih nyungc hnyouv. Mv zeiz nyungc-nyungc bun auv caux nqox haih jiu tong nyei ziangh hoc bieqc taux koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Aqc nyei mbuo ih jaax hnoi ndo wuov maaih camv nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv baeng mbuo zoux bun auv-nqox doic zungv maiv haih nzunc nzunc bieqc taux koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Mv baac naaiv yiemc naaiv gengh benx ndo jiex, gauh camv se longc yiem ndau wuov cai-doix nyei jauv. Jiex mingh da'nyeic yiemc se benx koi nzengc hnyouv taan ganh mun nyei dorngx. Da'yietv yiemc se auv-nqox koi hnyouv bun doic. Naaiv se benx ndau wuov i hmuangv bungx laangc koi hnyouv bun ganh. Yiem naaiv nyungc qangx ninh mbuo maiv maaih dorngx mbungh doic, meih yaac mv zuqc mbungh yie, yie yaac mv zuqc mbungh meih. Meih yaac mv zuqc ndau wuov nyei simv yie, yie yaac mv zuqc simv meih. Ziepc zuoqv nyei koi nzengc meih nyei mun, koi nzengc meih nyei oic bun yie. Da'nyeic yiemc se ndau wuov dongh wuov mbuo mun hnyouv, ndortv hnyouv, kouv hnyouv nyei dorngx, qiemx zuqc nyei jauv wuov, mbuo ndau wuov nyei mingh koi taux naaic mbuox mbuo nyei cai-doix fai mingh mbuox mbuo nyei domh mienh diex maac. Maaih deix nyiemv jienv mingh mbuox ganh dauh, nyiemv jienv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuo ndongc haaix mun hnyouv, mbuo nyei nqox ndongc haaix zoux doqc mbuo, mbuo nyei auv pienx mbuo, fu'jueiv ndau wuov mv taaih domh mienh, muoz-doic cien-ceqv, ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev, mbuangz, sieqv-laangh, ziex nyungc dongh wuov mun haic nyei, kouv hnyouv haic nyei, diev mv duqv nyei, zipv mv duqv nyei wuov, mbuo koi taux naaic. Koi taux naaiv maaih deix gengh ndau wuov nyei nyiemv jienv, liouc jienv wuom-mueic koi. Mv baac mv zeiz ndau wuov yiemc yiemc nyei jiu tong dorh mbuo mingh taux naaic ndongc naaic ndo. Maaih deix mbuo ndau wuov baengc mienh mingh taan mbuo nyei mun mbuox ndie-sai. Ndie-sai dongh wuov mbuo buonv-sin oix zuqc gem nyei dorngx, benx nyaiv nyei jauv, benx hnangv ndau wuov mbuo oix zuqc longc lui-houx buang, buang ndipc, buang longx, gem longx nyei dorngx wuov. Mv baac mbuo maaih baengc daaih, mbuo maiv haih gem taux naaic aqv. Mbuo zuqc mbuox ndie-sai, ndie-sai zaah gorngv ndau wuov se gorngv mbuo meih butv cuotv houh nyaangh baengc, meih mingh bueix caux haaix dauh, haaix dauh caux meih bueix naaiv haaix naaiv haaix, ninh mbuo zimh mangc. Ndie-sai oix zuqc koi mangc, ndie-sai oix zuqc baeng nziaamv mangc, ndie-sai oix zuqc ndau wuov nyei maaih ziex nyungc muonc nyei zaah. Maaih deix mbuo ndau wuov nyei domh mienh caux fu'jueiv mun taux nyei jauv taan mbuox doic. Maaih deix benx a'nziaauc doic. Maaih deix mbuo ndau wuov zungv maiv haih mbuox mbuo nyei domh mienh, maiv haih mbuox ganh dauh, mv baac mbuo nyei a'nziaauc doic, dongh wuov mbuo sienx hnyouv hietv hnyouv ninh liuz wuov mbuo mbuox ninh, weic zuqc mbuox ninh naaic ninh tengx mbuo gem jienv. Mv baac se gorngv mbuo mbuox nyei a'nziaauc doic mbuox liuz ninh mv tengx mbuo gem nor, mv dauh naaiv dorh mbuo bieqc mv taux da'hmz yiemc koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Koi nzengc hnyouv nyei jiu tong naaiv oix zuqc maaih ndau wuov, oix zuqc maaih bungx laangc nyei hnyouv camv nyei cingx daaih dorh mbuo mingh duqv taux naaic. Da'faam se ndau wuov koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Da'yietv cai-doix i hmuangv. Da'nyeic dongh koi nzengc hnyouv nyei jiu tong se haih benx hnangv mbuo mingh buangh caux ndie-sai, mingh buangh caux domh mienh diex maac a'nziaauc doic koi mbuo nyei hnyouv mun ndo jiex nyei. Maaih deix benx orn hnyouv sai, orn hnyouv sai i hmuangv caangh laangh mv horpc, maaih jaax nzaeng jaax, maaih sic nyauv daaih, mbuo mingh koi mbuox ndau wuov orn hnyouv sai fai caangh laangh, caangh laangh mienh tengx mbuo caangh laangh mienh bun dunx bun jaiv nyei sai wuov. Da'faam yiemc aeqv, mbuo haih benx mbuo mingh box bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh, nyiemv jienv mbuox Tin-Hungh, tov mbuox Tin-Hungh, koi nzengc hnyouv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie aqc nyei dorngx, yie kouv nyei dorngx, yie mun nyei dorngx, yie qiemx zuqc nyei jauv. Maaih deix mbuo zungv maiv haih mbuox mbuo nyei cai-doix. Mbuo mbuox mbuo nyei cai-doix mv duqv, mbuox ninh nor nziex ninh zungv zipv mv duqv. Mbuox ninh nor nziex ninh zungv haih ndau wuov butv mang nyei, zoux bun ninh ndau wuov nyei nziex haih muangv nyei fai, zoux bun ninh ziangx haih nzauh cuotv benx baengc nyei fai. Liuz mbuo nyungc baav mbuo maiv haih mbuox mienh, mbuo mingh mbuox Tin-Hungh. Mbuox nzengc Tin-Hungh, gorngv nzengc mbuox Tin-Hungh. Mbuo nyei daux gaux waac naaic sekv-sekv nyei mbuo zungv oix bun mienh haiz. Mv nyungc koi nzengc hnyouv nyei jiu tong fai daux gaux naaic mbuo mv oix bun mienh haiz. Mbuo ganh caux Tin-Hungh haiz, bun Tin-Hungh ganh haiz mbuo hnangv wuov nyungc. Se ndau wuov maaih ziex nyungc dongh bun mbuo haih buangh yiem mbuo nyei maengc aeqv, dorh mbuo dingc hnyouv mingh taux mbuo oix longc haaix yiemc nyei jiu tong, oix longc haaix nyungc nyei jiu tong. Liuz dorh mbuo mangc setv mueiz nyei jauv se auv-nqox doic nyei jiu tong. Auv-nqox doic nyei jiu tong, da'yietv yiemc jiu tong se benx mbuo caux ndau wuov Tin-Hungh. Da'yietv yiemc nyei jiu tong yiem naaiv koi hnyouv nyei jauv mbuo haih benx mbuo caux Tin-Hungh. Da'nyeic yiemc se benx mbuo i hmuangv nyei jiu tong. Da'faam se benx mbuo ndau wuov hmuangv doic jiu tong. Jiex mingh se benx muoz-doic cien-ceqv nyei jiu tong. Mbuo zuqc ganh haih ginv. Yie gorngv taux deix biaa yiemc bun mbuo naaic, tengx mbuo hoqc hiuv, tengx mbuo bieqc hnyouv. Mv baac auv-nqox doic nyei jiu tong se i hmuangv, meih maaih jiu tong caux yie, yie maaih jiu tong caux meih. Liuz meih caux yie mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Mv dungx piatv naaiv, mbuo mv haih piatv naaic. Ndau wuov nyei i hmuangv meih gengh oix zuqc maaih jiu tong caux yie, yie maaih jiu tong caux meih. Mv nyungc mv nzunc nzunc mingh duqv taux da'hmz yiemc, mv baac i hmuangv jiu tong nyei jauv horpc zuqc maiv aqc dorh mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv yiem da'hmz yiemc. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz kungx maaih jiu tong yiem da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc hnangv, mv haih bieqc mv taux da'hmz yiemc nor, nzauh heix aqv. Nzauh heix aqv. Wuov doix mienh nyei jiu tong nyei jauv naaic benx nzauh heix aqv. Weic zuqc maiv ziepc zuoqv bun doic aqv. Meih maaih dorngx bingx jienv yie, yie maaih dorngx bingx meih. Meih maaih dorngx gem jienv, yie maaih dorngx gem jienv bun meih. Ih jaax hnoi dorng jaa nyei jauv i hmuangv aqc duqv bieqc taux da'hmz yiemc nyei jiu tong, koi nzengc hnyouv bun doic nyei jiu tong aqc gau. Maaih ziex nyungc mbuo zungv maiv haih gorngv. Maaih ziex nyungc za'naaic maaih mienh gem jienv dorng jaa longc doic ziex ziepc hnyangx nyei yaac maiv gorngv bingx jienv. Maaih ziex doix mienh dorng jaa daaih benx auv benx nqox, ndau wuov juangc jienv yiem, maaih fu'jueiv hnangv, mv baac gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv corc maaih ziex nyungc mbuo mv duqv koi nzengc mbuo nyei auv. Maaih ziex nyungc yiem auv nyei hnyouv, auv mv duqv koi nzengc mbuo nqox. Maaih ziex doix mienh, maaih camv haic. Za'gengh koi nzengc hnyouv dorh mbuo mingh taux da'hmz yiemc nyei jiu tong nyei cai-doix zoqc gau, zoqc gau. Weic zuqc maaih deix mbuo nqox maiv haih mbuoqc mv duqv auv. Maaih deix auv maiv haih mbuoqc mv duqv nqox. Mbuox duqv nyei mv baac za'heix ninh zipv mv duqv. Auv haih mbuox duqv nqox nyei mv baac za'heix nqox zipv mv duqv. Nqox haih mbuox auv nyei mv baac za'heix auv zipv mv duqv. Liuz za'naaic dorh mbuo simv jienv, simv jienv, simv jienv. Kungx jiu tong yiem ndau wuov nyei da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix yiemc hnangv, bieqc mv taux da'hmz yiemc mi'aqv. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc mingh taux naaic. Oix zuqc hoqc mingh taux naaic liuz zoux bun auv mv maaih dorngx ndau wuov ging hnyouv nqox, nqox mv maaih dorngx ging hnyouv auv. Gauh camv jiex zoux bun mv maaih dorngx laanh jienv auv caux nqox nyei jiu tong yiem Tin-Hungh. Se gorngv auv-nqox doic ndau wuov maaih dorngx bingx jienv, gem jienv hnyouv gu'nyuoz, mv haih mbuox doic nor, ei 1 Bide 3 zaang 7 yiemc haih laanh zuqc mbuo nyei daux gaux waac. Dorng jaa daaih maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic, mbuo qaqv tov, qaqv tov, qaqv daux gaux bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zipv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv ei jienv dorng jaa nyei leiz, mbuo maiv ei jienv ziepc zuoqv hnyouv nyei leiz. Liuz aeqv, i hmuangv corc maaih dorngx bingx doic, zoux bun mbuo nyei daux gaux waac nqaeqv jienv, mv taux Tin-Hungh wuov, fai Tin-Hungh mv zipv, Tin-Hungh mv muangx. Weic zuqc mbuo mv benx ziangh zien, mbuo mv benx ziangh zien nyei dorng jaa mienh, mbuo mv benx ziangh zien nyei Giduc mienh. Liuz aeqv, mbuo auv-nqox doic maaih jiu tong caux mbuo nyei fu'jueiv, caux mbuo nyei hmuangv doic, maaih jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, jiex mingh aengx borqv jienv ganh dauh ganh dauh jiex yiemc nyei, yiem mbuo nyei maengc. Laai aac, ndau wuov, ziangh hoc jiex camv aqv nor, ndau wuov nyei, hiuv duqv gorngv mv norm houx-dauh ndaauv deix nyei nor, dorh mbuo mingh mbuoqc naaiv. Liuz aeqv, oix tov setv gorngv cai-doix nyei jiu tong longc jienv haic, mv dungx la'kuqv i hmuangv gu'nyuoz mbenc hnyouv dorh mbuo ganh mingh taux da'hmz yiemc nyei jiu tong, da'hmz nzangh nyei jiu tong, da'hmz kang nyei jiu tong, benx ndo jiex koi hnyouv nyei jiu tong. Se gorngv mbuo zoux mv duqv, mbuo zuqc mingh lorz mienh tengx. Yie benx yietc dauh orn hnyouv sai fai caangh laangh sai nyei mienh, maaih deix i hmuangv mv haih jiu tong taux da'hmz bouc. Liuz oix zuqc dorh ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih zueiz jienv naaic waac, ninh mbuo koi hnyouv bun doic, naaic auv, auv koi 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 koi, nqox koi koi koi, dangh i hmuangv nyiemv nzengc. Meih yaac nyiemv, yie yaac nyiemv, weic zuqc meih yaac mv bungx hnyouv bun yie, yie mv bungx hnyouv bun meih, meih gem yie gem, meih bingx yie bingx, bingx gem gau za'naaic zoux bun ninh mbuo ndau wuov maaih dorngx nqaeqv jienv doic, maaih dorngx nqenx jienv doic. Liuz dorh ninh mbuo daaih koi hnyouv, dorh ninh mbuo daaih bieqc hnyouv mingh taux da'hmz yiemc. Liuz zorc yiem hnyouv, zorc yiem lingh wuonh cuotv daaih, liuz ziouc maaih ndau wuov bungx laangc doic, aengx maaih jiez gorn ndau wuov mbienv cuotv mbuo nyei hnamv daaih, dongh zinh ndaangc mbuo maaih nyei hnamv wuov maaih ziex nyungc ndapv jienv, maaih ziex nyungc ngatv jienv. Aeqv, za'naaic bun mbuo ndau wuov mv buatc, bun mbuo mv haiz. Mv baac tengx koi koi mbienv mbienv zorqv gu'nguaaic deix la'fapv cuotv nzengc, zorqv gu'nguaaic jaa deix cuotv nzengc mingh buatc dongh wuov auv caux nqox nyei jiez gorn nyei hnamv yiem jienv nyei, mv mingh haaix, zorqv cuotv daaih, bun ninh mbuo aengx maaih longx nyei jiu tong, aengx maaih longx nyei bungx hnyouv, maaih longx nyei dengv doic, liuz hnamv aengx jiez gorn nzunc yiem naaic daaih. Se gorngv mbuo mingh mv taux naaic, mbuo zuqc lorz za'eix, lorz mienh tengx mbuo. Hnangv nor se ndau wuov jiu tong nyei jauv maaih camv nyei, mv baac mbuo ndau wuov nangh nangv nor setv njiec mbuo naaiv. Juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux da'faam diuh ndiouh gorngv taux jiu tong nyei jauv. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv jiu tong nyei jauv yaac maaih yietc kang jiex yietc kang, maaih biaa kang, maaih biaa kang. Ga'kaeqv hnangv jangx ga'kaeqv gorngv, jiez gorn wuov mbuo oix maaih fangx koi cuotv, koi daaih mangc. Naaiv nziex benx da'yietv kang nyei jiu tong mv bei, weic zuqc beih zaangc nyei jiu tong jiex jauv buangh zuqc mienh muoz. Jiex jauv buangh zuqc mienh muoz, mbuo naaic waac, meih longx nyei fai, yie yiem haaix ndau oc. Orqc, naaiv se hnangv jiex gorngv benx da'yietv kang beih zaangc nyei jiu tong, aengx caux aengx bieqc ndo deix. Hnangv nor, mbuo bungx hnyouv duqv nor, maaih oix bungx hnyouv deix nor, oix box ganh, box ganh dauh nyei jauv, aengx taux aengx bieqc gauh ndo deix, aengx bun cing gorngv aengx gauh zuoqc deix orqc. Taan za'eix caux bieqc hnyouv doic nyei jauv, nzunc aengx gauh zuoqc bieqc mingh, aengx gauh zuoqc camv jienv faaux. Korv-lienh nyei jiu tong, liuz da'hmz koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Ei gorqv-kaeqv mbuo taux haaix kang aqv? Mbuo nyei jiu tong, mbuo i dauh fai buo dauh nyei jiu tong naaic taux haaix kang? Laah, meih caux yie nor taux da'hmz kang jiu tong lorqc. Dongh meih gorngv meih nyei da'hmz kang jiu tong bun yie, ndo gorx dongh meih zoux pa'li pa'laaix jauv la'haux aqv, yie hiuv nzengc. Yie mv mbuox haaix dauh ni, yie daaih siou jienv yie nyei hnyouv ni. Koi, bun cing gorngv bungx hnyouv nyei, bungx hnyouv nyei orqc, koi nzengc, koi nzengc hnyouv nyei jiu tong orqc. Gorngv nzengc lorqc laah, yie duqv hmz kang jiu tong za'gengh longc jienv. Buatc fin-saeng gorngv daaih jiu tong hnangv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, ninh mbuo zungv maaih deix jiu tong nyei, mv baac da'hmz kang nor za'gengh benx yietc qangx za'gengh aqc horpc zuqc hoqc nyei nyungc. Mv baac gorngv yie naaic, gorngv taux mbuo hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic za'gengh zien bungx duqv hnyouv nyei nor, maaih mv baac ziex dauh, maaih mv baac ziex dauh. Yie hnamv dauh dauh zungv maaih taux wuov gorngv taux hnyouv mun fai mbuo zoux dorngc ndo nyei fai maaih nyungc zuiz dongh ga'nziex mv caax daaih gorngv, mv baac zatv yiem jienv mbuo hnyouv nyei, zanc zanc zatv jienv mbuo hnyouv, zanc zanc jangx jienv mbuo ganh mv haih la'kuqv lorqc, mv baac hnangv gorngv ga'nziex mv mbuox mienh, nziex mienh hnangv gorngv bungx nqoi cuotv laangh horngc la'haaix, zoux bun mbuo haiz nyaiv fai nor kouv fai nyungc, norm jiu tong za'gengh longc jienv aqv. Mangc gaax hnangv nor tov Tin-Hungh, se gorngv haaix dauh maaih norm qangx nor horpc zuqc bungx nqoi, zeiz fai fin-saeng aqv? Bungx nqoi, bungx nqoi mbuo ganh orqc, mbuo ganh hnangv gorngv bungx nqoi mbuo maaih zien nyei, maaih baengh orn, mv maaih norm zoux dorngc fai ga'naaiv fai mbuo ganh nyei zuiz fai mbuo ganh zoux dorngc liuz bungx nqoi zatv jienv mbuo hnyouv, Saadaan yaac nduh jienv gu'nyuoz hnangv zuqc bungx nqoi. Za'gengh longx haic oc. Hnangv fin-saeng ziangh gorngv nor lorqc, i hmuangv mv baac ga'nziex mv mbuox nyei. Mbuo liuz nor nziex yietc gaengh yietc diuh jauv yangh aqv, yietc deix biauv bieqc mv bei, nziex mbuox hnangv daaih maaih camv nyei, maaih camv nyei, maaih ziex dauh nor, ga'nziex mv mbuox, mbuox liuz nziex mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh, ganh siou jienv hnyouv, mv baac hiuv duqv gorngv zien-zien maaih nyungc sic mienh hnangv daaih mv maaih baengh orn, se maaih nyungc zanc deix hnyouv mv maaih zien njien-youh. Hiuv duqv laaih maaih norm dorngx camv nyei laaih ga'nziex mbuox haaix dauh laaih. Mv dungx gapv douz, gapv douz buov nyei. Jangx hnangv gorngv-kaeqv gorngv nor oc, wuov da'hmz wuov kang nor gauh camv nor, koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Yie caux gorngv-kaeqv nor cuotv liuz yie wuov tov gorngv-kaeqv korv-lienh deix yie wuov nor, wuov maiv hnaangx nyanc nor, tov faaux deix baav nyanc hlaax bun fai, aengx faaux i norm mbaatv fai. Mv baac hnangv se gorngv jatv deix hnangv, mv baac hnangv fin-saeng nor, fin-saeng nor benx orn hnyouv nyei sai. Se oc, fin-saeng heuc orn hnyouv sai. Hnangv nor benx orn hnyouv nyei sai hnamv daaih gauh camv nor, dongh mienh koi hnyouv oc, koi nzengc hnyouv nyei jiu tong caux fin-saeng nor, hnamv daaih maaih camv yaac mv zeiz gorngv maaih camv hnangv yie ganh ziouc yietc dauh mv baac hiuv duqv gorngv fin-saeng yaac yie dongh yie bungx duqv hnyouv nyei, yie mbuo i hmuangv maaih hnyouv la'nyauv nor fai maaih hnyouv dongh qiemx zuqc mbu'ndongx mienh nor, yaac mingh lorz fin-saeng. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov hnamv daaih koi nzengc hnyouv nyei jiu tong nor, yiem fin-saeng nza'hmien nor gengh daaih duqv maaih qangx oc, longc naaiv nyungc qangx maaih mienh bieqc daaih camv nyei oc, maaih ziex norm hmuangv doic bieqc daaih zeiz nyei naaiv fin-saeng. Deix nyei laih aqv, haiz korv-lienh nyei mv zeiz dauh dauh haih bungx duqv laangc mingh taux da'hmz yiemc nyei jiu tong. Mv gunv ninh mbuo ndau wuov daaih buangh yie mv baac yie hiuv duqv gorngv corc maaih dauh baav gengh gorngv duqv nzengc mi'aqv. Mv baac maaih dauh baav ninh mbuo gorngv mbuox yie mv baac ginv jienv gorngv, ginv jienv gorngv, samx jienv gorngv, gorngv deix bun mbuo hiuv duqv taux wuov deix jauv-louc hnangv. Mv baac hnangv janx waac gorngv details, dongh wuov muonc nyei wuov deix naaic ninh zungv mbuox. Muonc nyei wuov deix naaic ninh corc zeiz maaih corc siou jienv yiem gu'nyuoz nyei. Liuz nor mbuo ganh hlaau ninh nyei waac daaih mbuo bieqc hnyouv gauh camv. Za'gengh mingh duqv taux da'hmz nzangh nyei jiu tong, koi nzengc hnyouv nyei jiu tong naaiv gengh zoqc haic. Maaih dauh baav mienh naaic hnyouv ndo nyei, hnangv meih hnangv haaix nor wetv ninh yaac mv mbuox nzengc meih. Ninh mbuox deix baav deix baav mienh hnangv haaix nor ninh yaac mv mbuox nzengc meih. Dauh baav mienh gengh hnyouv ndo haic. Cuotv liuz Tin-Hungh nor mbuo daaih mv haih hiuv ninh aqv. Mv baac mbuo zuqc hoqc nyei, mbuo mangc ndau wuov i hmuangv maaih horpc fim dongh eix nyei nor, nyei cai-doix nor, da'hmz yiemc naaiv mv aqc bun ninh mbuo. Yietc hnoi buangh nyei jauv, ih hnoi buangh nyei jauv nzuonx daaih meih mbuox yie, yie mbuox meih, ih hnoi buangh hnangv zungv korv mingh mbuox, heuc mingh mbuox nqox, yie ndau wuov buatc haaix dauh haaix dauh naaiv haaix naaiv haaix, nqox yaac mbuox auv haaix dauh haaix dauh naaiv naaiv haaix. Yie buatc gorx-kaeqv, yie buatc gorx-kaeqv ndau wuov zoux norm nyungc-nyungc zeiv. Mbuo mingh norm dorngx naaic maaih deix ninh aamx jienv fangx, ninh ไลฟ์สด jienv mbuox ndau wuov kaeqv nyaam gorngv ih zanc yie mbuo yiem haaix zoux haaix nyungc haaix nyungc. Ndau wuov nyei buatc gorx-kaeqv caux kaeqv nyaam naaic hungh hec nyei bieqc taux da'hmz yiemc nyei jiu tong mv baac mv zeiz dauh dauh haih hnangv nor. Maaih deix juangc biauv yiem benx a'nziaauc doic hnangv zungv gengh simv gau ndau wuov da'hmz yiemc nyei jiu tong. Dongh mv deix naaiv zoux bun hmuangv doic gauh mv wangc siangx, zoux bun hmuangv doic gauh maaih la'nyauv nyei sic, zoux bun koi qangx bun Saadaan, bun aapv eix bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc gauh camv. Ih jaax hnoi naaic hnangv nor. Fin-saeng, deix biaa nyungc nyei jiu tong naaic se dongh mbuo mangc liuz nor, yiem zuoqc ndongc haaix camv liuz mbuo cingx daaih haih bieqc taux yietc kang yietc kang fai hnangv se gorngv mbuo la'guaih buangh jiez gorn buangh nyei mbuo mv nangc hiuv duqv nyei mienh nor, mbuo daaih bieqc taux da'yietv kang ndaangc orqc, ninh benx hnangv naaiv fai mv baac nor gauh camv nor dongh mbuo zuoqc, jaa zuoqc jienv mingh nor mbuo jaa haih aengx jiu tong ndo jienv mingh da'yietv kang, da'nyeic kang, da'faam kang, da'feix kang. Liuz hnamv daaih se gorngv da'faam kang, da'feix kang, da'hmz kang naaic, hnamv daaih da'hmz kang naaic se mv zeiz gorngv i hmuangv mv baac dongh benx zuoqc nyei doic fai zuqc ninh mbuo gengh bungx hnyouv nyei hnangv fin-saeng caux yie caux gorx-kaeqv fai nor mbuo gengh haih zuoqc nyei, gengh bungx duqv hnyouv nor mbuo haih koi hnyouv bun doic yaac benx mingh duqv nyei orqc. Zeiz nyei. Yiem deix wuov dauh mienh, yiem deix laanh baav mienh, laanh baav mienh naaic hnyouv liangv gau, laanh baav mienh naaic hnyouv liangv gau, ndau wuov nyei yietv buangh doic jiu tong hnangv, mbuo mv naaic ninh, ninh ganh za'naaic maiv haih bingx loh, gu'nyuoz hnyouv ga'nyiec maaih haaix nyungc la'fapv mbu'ziex ndui ninh yaac gorngv daaih bun mbuo muangx. Hnangv naaic yie zungv mv naaic deix, yie zungv mv oix hiuv niaa. Zoux haaix nyungc meih daaih koi nzengc deix jauv bun yie muangx? Naaic horpc zuqc meih gem jienv nyei sic, zoux haaix nyungc daaih mbuox yie? Dauh baav mienh maiv haih siou ndau wuov nyei. Yiem deix yietc dauh yietc dauh mienh, pou-tong guai nyei mienh, hnamv ndo, corngh ndo, ndau wuov faix fim nyei mienh nor, oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih dorh mbuo ndau wuov jiex yietc yiemc, jiex yietc yiemc, jiex yietc yiemc. Mv baac dauh baav mienh ndau wuov hnyouv liangv daaih nor, mv zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix lauh. Meih yietv zuoqc meih bun zanv ga'fei ninh hopv, yie bun zanv zaah meih hopv hnangv. Aav dangh za'naaic bieqc ndo gau. Yiem deix wuov dauh mienh lorqc. Yietc dauh yietc dauh mv fih hnangv. Gorngv naaiv hnangv deix dauh nor. M'dauh naaiv yie hiuv lorqc, luqc gorngv maaih nduqc norm nqaaix hnangv nyei, yie goiv duqv buatc cingx hnangv laaix nor, duqv hopv norm ga'fei naaiv mbuox nzengc mienh mi'aqv. Duqv jorqv ga'fei hopv jienv daaih luov nzengc oc, koiv nzengc oc. Dauh baav naaic siou mv duqv, siou jienv naaiv haiz ganh hnyouv liangv mienh haiz siou, siou jienv naaiv daaih haiz hmien mv njien-youh. Yietv guai naaiv daaih hnangv fin-saeng gorngv naaiv daaih, gorngv nzengc ziex nyungc, gorngv nzengc ndo gorx i hmuangv nyei jauv laaix, gorngv nzengc mbuox nzengc mienh hiuv nzengc, yietc norm lungh ndiev hiuv nzengc aqv. Wuov, naaiv nyungc zei, nyungc zei gorngv taux wuov, gorngv taux wuov nyungc zei nzunc baav mbuo gorngv waac camv nyei mienh nor gorngv, gorngv mbuo, gorngv nzunc baav ninh mbuo mv oix hiuv duqv ndongc naaic camv, mv baac mbuo koi nzengc, koi nzengc, mv gunv maaih deix ei jangx buangh yietc nzunc naaiv, mv baac mbuo haih bungx laangc nyei fai gorngv. Mv baac bun cing gorngv mbuo oix zuqc mangc gaax oc, gorngv haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc gorngv duqv fai gorngv duqv nyei, mv baac duqv baac koi jiex ndaangc oc, se gorngv koi jiex ndaangc naaiv dangh mbuo zoux nyei jauv naaiv nor, dongh gorngv bun nyei mienh ninh mbuo maiv deix mbuo siou nor, za'naaic jangv oc, mingh taux ga'nyiec, bun lungh ndiev mienh duqv hiuv nzengc. Mv baac gorngv gunv bungx hnyouv nyei oc. Meih gorngv nyei waac, meih maaih hnyouv nyei gunv mbuox yie, yie benx siou, siou wuov nyei, siou jienv nyei jauv naaic, siou duqv jienv nyei lorqc. Yie duqv nyaanh nor meih siou henv nyei lorqc, mv baac waac nziex meih maiv siou nziex. Siou nyaanh meih siou henv nyei. Siou duqv jienv nyei lorqc, waac jienv nyei, siou duqv i hnoi liuz da'faam hnoi nor gorngv cuotv. Mbuo jiex Taiv waac gorngv nduov wuov hnangv gorngv, ลายเจียมรู้ โลกรู้ ลายเจียม hiuv nor lungh ndiev mienh hiuv nzengc oc. Laengz zingh ga'kaeqv ceng yie. Laengz zingh ga'kaeqv ceng yie. Yie funx benx ceng yie mbac. Hnangv naaiv mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih ih muonz oc gorngv fin-saeng nor gingx ziangh zien nyei gorngv, mv baac yie caux ga'kaeqv nor gorngv deix zien, gorngv deix jaav, gorngv deix jatv nyei jauv oc, bun mbuo duqv hnamv deix. Lengc jeiv oc, naaiv za'gengh benx longc jienv haic nyei jauv, jiu tong nyei jauv. Yiem naaiv nyungc hnangv ih zanc fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc yiem ih muonz nyei jiu tong, se mv zeiz gorngv i hmuangv gu'nyuoz nyei jiu tong hnangv, mv baac benx mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh, mbuo benx baamh mienh, mbuo zuqc maaih jiu tong nyei jauv oc. Hnangv naaiv se mbuo caux wuov dauh jiu tong naaic ndongc haaix zuoqc fai mv zuoqc naaic se benx yietc kang yietc kang, yietc napv yietc napv nyei jiu tong jienv mingh. Gorngv ziangh buangh nyei mienh se benx beih zaangc nyei jiu tong, mv baac mbuo aengx zuoqc jienv mingh se aengx box ganh dauh nyei jauv oc, box mbuo ganh, box mbuo nyei hmuangv doic wuov naaiv ni fai, fai aengx caux jienv gorngv mbuo haih juangc gong zoux nyei fai oc, fai dongh mbuo zuoqc nyei mienh mbuo aengx haih taan za'eix caux jienv bieqc hnyouv, caux jienv oc, maaih korv-lienh, korv-lienh se dongh mbuo hiuv nyei mienh yaac zeiz, korv-lienh dongh hiuv nyei doic zeiz fai maaih deix nor, maaih hnyouv korv-lienh oc, mv gunv ninh mbuo mv nangc hiuv fai ninh mbuo yaac oix lorz qangx oc, maaih buonc mingh, maaih buonc mingh tengx ninh mbuo jiu tong liuz fih hnangv nyei. Nqa'haav laai se dongh mbuo longc jienv nyei jiu tong se dongh bieqc taux ndo jiex, gorngv bieqc taux ndo jiex wuov kang se koi nzengc hnyouv nyei jiu tong oc, se dongh mbuo zuoqc nyei doic, mbuo bungx hnyouv nyei doic oc, gengh bungx hnyouv nzengc. Lengc jeiv nyei zoux doic fai benx muoz-doic, dongh zuoqc haic nyei muoz-doic, mbuo yaac haih bungx laangc nyei laanh jiu tong mbuoqc laanh weic haih tengx mbuo duqv zipv hiuv fai laeqc. Mv baac aengx gau hnangv deix fin-saeng gorngv gauh longc jienv se dongh benx mbuo nyei i hmuangv gu'nyuoz oc, i hmuangv gu'nyuoz dongh mbuo hnangv nor oix zuqc oc jiu tong, Oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei jiu tong nor, fin-saeng gorngv oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei jiu tong, koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Weic zuqc se gorngv i gox naaic, i gox i hmuangv naaic, mbuo mv horpc zuqc maaih hnyouv bingx aqv. Gorngv kaav zeiz nyei hnangv, mv horpc zuqc maaih hnyouv bingx, maaih hnyouv bingx aqv. Mbuo horpc zuqc hiuv nzengc, horpc zuqc koi nzengc laanh, koi nzengc bun laanh. Liuz fih hnangv nyei, hnangv mbuo nyei bungx hnyouv nyei nor, hnangv meih nyei điện thoại, yie yaac mv gamh ov, meih nyei điện thoại fai meih nyei มือถือ, yie yaac mv zuqc gorngv, ov, yie zuqc siou gunv jienv mv bun meih mangc. Se gorngv bun cing gorngv gunv jienv mv bun meih mangc naaic, bun cing gorngv meih daaih maaih nyungc baav, maaih nyungc baav bingx jienv aqv, wuov nyungc hnangv naaic nor. Mbuo jiu tong nyei jauv se dongh mbuo i hmuangv nor mbuo gengh oix zuqc hnangv jangx gorngv koi nzengc, haih bungx duqv laangc nyei koi nzengc nyungc-nyungc. Liuz mbuo yaac bungx laangc nyei duqv bungx hnyouv doic, yaac hnamv doic weic zuqc hnyouv cuotv liuz gorngv auv nqox liuz aengx mv gaamv duqv koi hnyouv, bungx hnyouv jiu tong nzengc nor, hnamv daaih mv pou-tong aqv, mv pou-tong aqv nor. Ndau wuov laah, ndau wuov naaic gaax fin-saeng, fin-saeng jiu tong, hmuangv guangc siangx nyei jiu tong ndau wuov naaic, ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi fai aengx maaih dieh kang fai jiu tong, maaih da'feix fai fai? Ndau wuov nyei yie bun mbuo mangc ninh nyei qorng-zeiv, bun mangc taux ninh nyei mou-zeiv, ndau wuov hoqc hiuv taux jiu tong nyei domh fangx domh qorng. Liuz aeqv, jiex mingh maaih i nzunc yie dorh mbuo mangc taux mv nzunc aeqv, hoqc hiuv taux ninh nyei mou-zeiv mi'aqv, hnangv haaix nor dorh daaih longc. Ndau wuov ninh nyei application, ndau wuov hnangv nor dorh daaih longc aqv. Mbuo hoqc hiuv ndaangc, liuz nzunc hnangv nor dorh daaih longc. Liuz yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov jiu tong nyei waac-hnamv. Ndau wuov nyei maaih biaa nyungc waac-hnamv. Dorh mbuo jiex mingh nor mbuo mangc taux da'yietv da'nyeic nyungc waac-hnamv. Liuz aeqv, nqa'haav laai wuov nzunc aeqv, mangc taux da'faam da'feix da'hmz nyungc waac-hnamv. Hnangv haaix nor jiu tong longc waac-hnamv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Liuz nor, cingx daaih ziangx naaiv da'faam diuh ndiouh. Laanh naaiv se yie mangc, mbuo mangc naaiv fangx yie naaiv, mbuo mangc mbuo fangx buatc buo diuh ndiouh yiem naaiv, da'faam diuh ndiouh se jiu tong, za'gengh longc jienv nyei. Mv gaengh duqv bieqc taux da'feix diuh ndiouh, maaih biei diuh ndiouh hnamv daaih zoux longc jienv. Naaiv se jiu tong se benx yietc diuh ndiouh za'gengh yiem mbuo hmuangv doic za'gengh qiemx zuqc nyei. Hnangv naaiv longx haaix lorqc laah, ndau wuov gorngv taux dieh aengx maaih i nzunc nyei gorngv taux jiu tong hnangv haaix nor dorh daaih longc nyei, hnamv daaih ziex dauh hnangv ih hnoi waac-qorngv hnangv, hnangv haaix nor dorh daaih longc za'gengh longc jienv nyei, mbuo haih longc duqv zuqc longc duqv horpc, dorh mingh longc dorngc nor nziex hnangv nzuqc nor haih gaatv zuqc mbuo ganh mv benx. Hnangv nor se longx aqv oc, mienh muoz. Hnangv jangx gorngv naaic fin-saeng porv mengh gorngv, mbuo Janx-Taiv waac nor, ภาษารัก nor, hnangv ภาษารัก biaa nyungc nyei waac-hnamv dongh mbuo baamh mienh yietc dauh yietc dauh nyei maaih mv fih hnangv. Liuz hnangv nor hnamv daaih mbuo haih mingh hoqc hiuv mangc gaax taux mbuo se dongh benx haaix nyungc nyei mienh liuz nor mbuo haih duqv hoqc hiuv. Liuz i hmuangv nyei, i hmuangv gu'nyuoz yaac benx longx haic nyei, dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz mbuo yaac dorh mingh longc weic mbuo nyei cai-doic oc. Hnangv nor, laengz zingh mienh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv oc, yiem gorn taux setv mueiz oc. Liuz gorqv-kaeqv, ih muonz jangx gorqv-kaeqv gorngv oix mbenc daaih nyei oc wuov. Hnangv nor se ndau wuov nqa'haav laai nor se mv hiuv duqv ndau wuov kuei jorngx nor oc, kuei jorngx jiu-baang fai kuei jorngx laangz mienh muoz maaih yiem naaiv nyei fai oc, fai nqa'haav duqv muangx fai. Laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo yie maaih norm qangx maaih norm hnoi norm ziangh hoc duqv mingh taux mbuo nyei laangz hlen. Naaiv mv duqv bieqc gengh bieqc laangz lorqc, mv baac bieqc norm laangz hlen se buatc mbuo cuotv daaih buangh doic yiem wuov camv nyei, se mv gaengh duqv ndau wuov jiu tong mbuox ndaangc, mv baac buatc mbuo yiem wuov jiex jauv nor se duqv dingh dangh buangh mbuo. Liuz nor caux mbuo gapv deix fangx. Liuz nor duqv naaic mbuo gorngv a'hneiv bun yie mbuo bungx cuotv dienx taaih nyei fai? Naaiv ninh gorngv, ov, a'hneiv nyei oc. Naaiv ninh mbuo gorngv deix ninh mbuo mbuox yie wuov, laaix liuz nor aengx bun ninh mbuo mangc deix ndau wuov ninh mbuo nyei laangz. Hnangv daaih ziex norm guoqv fai Taiv deic, Laauv guoqv fai Meiv guoqv, se gorngv buatc ninh norm laangz nzueic nor, maaih mangc nqa'haav naaic jienv ndau wuov tong baaux fin-saeng mingh maah. Hiuv duqv tong baaux fin-saeng nor mingh duqv tong taux norm laangz lorqc, guei jorngx laangz. Hnangv naaiv laah mbuo mangc deix fai? Zuov jienv lauh haic loh. Hnangv naaiv oc, norm laangz, yie bungx fangx norm laangz. Naaiv ninh mbuo nyei laangz ganh nzunc naaiv nzueic laah. Gengh nzueic gau, jangv gau. Yie ziex naaiv ninh mbuo laangz nyei ga'ndiev wuov. Yie ndiev ga'ndiev nor, yie mv ziex mangc nziex. Mingh taux norm hnoi naaic za'gengh lungh njang nyei, mv gaengh deix mbiungc hlo. Duih deix mbiungc nyei lorqc, mv baac lungh taux norm ziangh hoc lungh horngz. Za'gengh nzueic haic oc, za'gengh buatc bungx dienh hnangv, yie mv nqaapv nangv, yie mv nqaapv camv, za'gengh nzueic mangc maiv gaux oc. Liuz naaiv se aengx buangh deix ndau wuov ninh mbuo nyei ndau wuov mienh oc, buangh ndau wuov mienh jiex jauv naaiv buangh deix mienh muoz. Naaiv duqv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac deix, muangx gaax ninh mbuo gorngv nyei waac. Yie zungv bungx mingh ni. Longx aqv lorqc, hneiv bungx mingh longx nyei lorqc. Naaiv, muoz-jouh yie cuotv haaix nqa'haav hnangv buatc laeh. O, mbuo naaic ga'sie ziangh horngh ga'naaiv. O, hnangv naaic. O, longx haic lorqc. Wuov mangc wuov dauh buoqv torngx mi'aqv, souv njiec deix sic, ninh mbuox wuov dauh oc, oc, oc. O, ziouc wuov buangh dienx taaih hnangv ih zanc naaiv buangh yiem naaiv ndaamv-jauv naaiv. Zeiz nyei lorqc. Hnangv da'faanh deix. O, naaic gaax mv dauh saeng-uv liuz, taux mv dauh haaix dauh? Yauh Fuqv. Taux dangh muoz-ziux ndongc muonc dauh ni. Ninh ziouc Fuqv. Taux wuov dauh nqa'haav dauh liuz maiv m'zuangx. Taux dauh m'jouh. Mv dauh Fuqv Guen Fuqv Sinx. O, o, za'haaix mingh yie mv zeiz wuov naaiv, meih ziouc mv zeiz nyei wuov oc. O. O, o, buatc liuz haiz hnyouv taux nyei loh, ga'haav. Ok, nor mienh muoz, ih muonz mbuo nyei, nor mbuo nyei, ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc ndongc naaiv oc. Nor tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo liuz mbuo yiem, hnamv jienv gorngv yiem naaiv cai-doix nor mbuo aengx maaih i nzunc, i nzunc nyei buangh caux fin-saeng hoqc taux biaa nyungc nyei waac hnamv. Nor setv mueiz oc, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux guon meih ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo duqv Ziouv njaaux yie mbuo duqv Ziouv nyei waac benx ndie, zorc yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo, nqamv yie mbuo nyie daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm lungh ndiev, benx jiu tong nyei mienh, benx ndau wuov qiemx zuqc taan hnyouv, qiemx zuqc koi hnyouv, qiemx zuqc zipv hiuv, qiemx zuqc hoqc hiuv, qiemx zuqc bieqc hnyouv caux ganh dauh, yaac bieqc hnyouv yie mbuo ganh, yaac maaih jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo ziangh jienv nyei maengc. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv mengh baeqc, dongh Ziouv duqv koi yie mbuo nyei cong-mengh bun yie mbuo hoqc hiuv daaih nyei, tengx yie mbuo haih dorh daaih longc, tengx yie mbuo haih zorc yie mbuo ganh, tengx yie mbuo benx Ziouv nyei horpc nyei baeqc fingx, cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx guai nyei baeqc fingx, benx nzang nyei baeqc fingx, haih liuc leiz duqv Ziouv nyei gong, haih liuc leiz duqv yie mbuo nyei ziangh maengc puix Ziouv Tin-Hungh heuc yie mbuo wuov. Maaih ziex nzunc yie mbuo bungx ndortv mi'aqv, Zaangc Diex. Maaih deix yie mbuo weic mv duqv hoqc hiuv, maaih deix yie mbuo ganh maiv lorz ziangh hoc hoqc hiuv, maaih deix yie mbuo ganh hnyouv ngaengc, yie mbuo maiv oix zoux ei yie mbuo hiuv nyei. Mv gunv haaix nyungc laanh zuqc yie mbuo fai haaix nyungc zoux bun yie mbuo ziqc zuiz meih, ziqc zuiz yie mbuo nyei cai-doix, ziqc zuiz yie mbuo nyei hmuangv doic, maaih camv haic lorqc. Tov Ziouv ganh guangc bun oc. Yie mbuo gengh mau haic, yie mbuo oix zoux longx, yie mbuo oix benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, oix benx kuv auv kuv nqox, benx kuv mienh yiem seix zaangc. Mv baac yie mbuo zoux mv duqv, maaih ziex norm dorngx yie mbuo gengh piatv, yie mbuo bungx ndortv. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo, dongh yie mbuo maaih nyei ziangh maengc wuov, maaih nyei qangx naaiv, bun yie mbuo mv dungx nzaeng qiemx, hoqc hiuv jienv mingh, zorc jienv yie mbuo ganh mingh, bun Singx Lingh tengx yie mbuo hoqc hiuv jaa camv faaux liuz yaac haih benx maaih doix-dangc nyei maengc, doix-dangc nyei Giduc mienh yiem mv norm lungh ndiev oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih hnoi fai ih muonz nyei gong-bou, yie mbuo setv mbuo naaiv, yie mbuo tov juix yietc zungv mienh muoz-doic dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux sin, njiec taux hnyouv, njiec taux lingh wuonh wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh ganh buatc ninh mbuo, zorc ninh mbuo, dau ninh mbuo nyei waac tov, dau ninh mbuo nyei daux gaux waac oc. Ceng meih, taaih meih, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux yie mbuo yiem naaiv taux ih zanc baeqv lengh laanh mienh yiem naaiv se laengz zingh camv. Yaac laengz zingh fin-saeng laah, baengh orn nyei buonc njang oc. Jiu tong hnyouv mbungh longx oc. Hnangv nor bye bye oc, mbuo laah mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc.